velkomin þennan Ársfund Umhverfisstofnunar og góðan dag. Við ákváðum að breyta út af vananum, þetta nú oftast verið síðdegisfundur hjá okkur, en að hafa morgunverðarfund að þessu sinni og mér svona heyrðist að einhverjir voru með efasemdir fyrir að það hafi byggt svona einhver slegið á það núna í morgunsáttunum, það starfi hérna út á plan. Og ég vona að þið eru búin að þið séu búin að hafa tækifæri til að koma ykkur að borða og svo bara getið þið farið fram og fengið ykkur meira og hafið svona ykkar haldin á með það. Og á borðunum eru svona smá lesefni, það er ástæðuætlun Umhverfisstofnunar og eitt eintak af áskýrslunni við ákveðum að prenta hana ekki nema mjög takmörkuðu upplagi. Það er allt hérna inni í þessum sal núna. En hún er að öðru leyti komin á vef Umhverfisstofnunar, umhverfisstofnun.is eða upp.is og svona til hægðar auka fyrir snjallsímavænta þá er QR-kóðinn á borðinu með dagskrána þannig að þið getið kynnt ykkur það. En þessi 2001. öld sem er nú enn ung er án efa öld umhverfisins. Ef við nýtum tækifærin og bregðumst við brýnum áskorunum, hvort sem það er á sviði loftslagsmála, sjálfbærni, verndun hafsins eða hvað sem er, þá er þetta mikils að vinna. Við vitum og finnum að það er vitundavakning í gangi. Fólk og fyrirtæki vilja gera betur því þau vita að við verðum að gera betur. Þess vegna völdum við þessa yfirskrift fundarins. Grænt samfélag, grænir samfélag. Við leitum svara við spurningunum hvernig við öll hér í sammenningu og allir á móti líka geta nýtt tækifærin og skapað okkur og komandi kynslóðum grænna samfélag. Okkur er ekkert að vanbúnaði en það er verk að vinna hér í dag margt að ræða og ég ætla að byrja á því að bjóða ráðherra velkominn. Það er umhverfis- og auðlindaráðherra sem fyrir sléttir viku takk fyrir undirritaði Parísarsamninginn um aðgerðir í loftslagsmálum í New York og við sem með þetta stopp. Sigrún Magnúsdóttir var kjörin alþingismaður fyrir Framsóknarflokkinn vorið 2013 og tók þá jafnframt við stöðu þingflokksformanns en tók svo við núverandi embætti umhverfis- og auðlindaráðherra á framhaldshaust 2014. Sigrún, gjörðu svo. Á þessum ársfundi er kastljósinu beint á því hvaða áskoranir við þurfum að takast á við til þess að búa til grænt samfélag, samfélag til framtíðar og þar með græna ferðamannastaði. Og það er sannarlega nógu af taka. Spennandi tækifæri og verkefni eru því framundan að virkja kraft nýsköpunar og til að skapa græn störf. Ég held að allflestir vilji nú hafa framtíðina græna og því þurfa fjárfestar í auknum mæli að koma að borðinu til þess að taka þátt í þeirri þróun, svo sem einstaklingar, ríki og atvinnulífið og að þannig að allir leggi meira af mörkum til umhverfismála. Umhverfismál snúast öðru fremur að betri nýtni og umgengni og er ánægjulegt að skynja hvað fólk er farið að hugsa meira hegðun sína með tilliti til þessara hluta. Hegðun okkar dagsdaglega skiptir máli hvort sem hún lítur að vali á fatnaði, matarsóun, orkunotkun eða samgöngum sem allt hefur áhrif á vistborið. Þessu tengt var nýverið sett fyrsta almenna stefnan fram sem ber heitið Saman gegn sóun. Hún fjallar hvernig við getum nýtt auðlindir okkar sem best og tengist jafnframt kjörorðum mínum sem ég ákvað að velja mér í upphafi míns ferils betri nýtni og umgengni. Með réttu hugafari getum við tileinkað okkur að endur nýta hluti og sporna við sóun svo minnst farið til spillis. Í stefnunni góðu sem gildir til 12 ára er sérstök áhersla lögð á 9 flokka.
en matvæli, plast og textill verða í forgangi 2 ár. 3 atriði verða í forgangi 2 ár í senn, en við byrjum á þessu. Og við leggjum þessana sérstaklega áherslu og athygli á matarsóun, eins og ég vona þegar við öll tekið eftir nú í ár og á næsta ári. Og það einkar ánægjulegt að Umhverfisstofnun að undirbúa fyrstu rannsóknina á matarsóun á Íslandi og hefur opnað vefgáttina matarsóun.is. Það brýnt að kortleggja vandamálið og virkja allt samfélagi með festu svo árangur náist. Það til mikils að vinna. Áhersla á minni plastnotkun verður síðan áhersluatriði frá árinu 2018, ekki það við ætlum að sleppa að hugsa það núna, og textill síðan frá 2020 og raftæki frá 2022 og svo taka við grænar byggingar og pappír. Það svona kannski málaflokkur sem við höfum ekki fjallað mikið og því væri æskilegt að við reyndum að hafa eins og eina góða ráðstefnu grænar byggingar fyrir en síðar. Og mig langar til að segja ykkur að því ég fór að hugsa þessar grænu byggingar að getum við ekki sagt að torfbærinn okkar hafi verið grænn og í raun umhverfisvænn byggingastíl. Efnið sem tekið var í úr umhverfinu og ekki var stundar innflutningu mikið hérna til þess af efni í þá bæi og mótaðist af því veðurfari og öðru sem var á Íslandi. Þannig ég held að við verðum að fara að taka hann svolítið í sátt og reyna að finna hvað var gott við hann og hvað við getum fært til nútíma, í nútíman og stíl sem við viljum hafa í dag. Ég segi það að ég hef mikinn áhuga á að reyna að minnka plastnotkun almennt og býð þess vegna með mikill eftirvæntingu eftir tillögum núna 1. júní frá starfshópi sem hefur verið að skoða hvernig hægt sé að draga úr notkun plastpoka. Og í beinu framhaldi af því ætla ég mér að kalla eftir tillögum líka hvernig sé hægt að minnka plastnotkun almennt. Tók eftir því var að koma hér að núna í rokinu þá var hérna plastpoki var hérna fjúkandi hér fyrir utan dyrnar, þannig að það þegar svona veðurfari að þá fer plasti oft á stað og ekki síst í haf út og við erum að hérna takast á mikið vandamál þar. En fræðslu forvarnir gegn sóun þarf að haldast í hendur við sett markmið stefnunnar og þannig hefur til dæmis verið útbúið skemmtilegt námsefni fyrir miðstig grunnskóla til að unga fólki geti strax farið að skapa og undirbúa og skynja grænt samfélag. Þar þurfum við ávallt að byrja. En umhverfismálin mál málanna, tel ég, og mér finnst að fara stöðugt vaxandi og það á ekki síst við líka á erlendri grundu, eins og hér kom fram að þá var ég í New York í síðustu viku og það voru magnaði dagar þegar fundað var heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og Parísarsamkomulagið. Aldrei hafa fleiri fulltrúar þjóða heims skrifað undir alþjóðlegan samning og var það því sannkölluð hátíðarstund. Þetta var stund vonar og loforða bætta og breytta hegðun. Mér fannst áhrifaríkast sem kannski hefur ekki mikið komið fram hér á Íslandi að þegar að þjóðhöfðingjarnir helstu voru búin að halda sínar hátíðaræður að þá komu inn öllum og óvörum tæplega 200 börn, eitt barn frá hverju ríki klætt í ból Sameinuðu þjóðanna með merki framan á, þannig að það hefði verið valinn semsagt einstaklingur frá hverju af þessum 197 ríkjum. Þannig að það var kom einhver svona alveg titringur í loftið og eins og við getið ímyndað eitthvað þá fór maður að spekulera hver Íslendingurinn. Og við fundum því allt í einu veifaði einn gljóðkollurinn hérna til okkar. Þetta mjög eftirminnileg stund finnst mér. En það skiptir miklu máli að fylgja samningum vel og ákveði eftir og ríkisstjórnin hefur kynnt í haust sem sagt tillögur sem að við undirbyggum í umhverfisráðuneytinu sóknaráætlun varðandi loftslagsmálin þar sem að við erum að hrinda af stað 16 fjölbreyttum verkefnum til 3 ára. Og til þess að það megi takast og standa undir væntingu þeirra kynslóða sem eftir koma
er þó mikilvægast að örva og virkja allt samfélagið eins og þegar hefur komið fram hjá mér og fyrirtæki svo einstaklinga til þátttöku og aukinnar vitundar. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun sem kynnt voru í New York og þar voru þessar áherslur Íslands kynntar líka og sem ekki hvað síst sem að snýra að matarsóuninni, loftslagsvænni orkuskiptum, landgræðslu og baráttu fyrir jafnrétti kynjanna. Og það vakti athygli að við nefndum þessa 4 punkta og mér skilst hjá Sameinuðu þjóðunum alltaf þegar kemur að, við einföldum þetta nú líka stundum, þegar kemur að konum, fiski, jarðvarma og jarðvarmanum, orkunni og öðru landgræðslunni að þá hlustað á Ísland. En fyrir mér var það sérstaklega ánægjulegt að jafnréttismálin voru einnig sett í forgang, rétt eins og umhverfismálin, þá var það þau allar ákvörðunartökur. Og frá því ég byrjaði að starfa í pólitík fyrir tæpri hálfri öld hef ég þurft að berjast í jafnréttismálum innan flokks sem utan. Og svo barátta heldur áfram þó margir sigrar séu þegar í höfn. Það má aldrei gleyma sér. Góði gestir, ég hef nefnt nokkuð verkefni sem unniðan en það eru mörg fleiri í farvatninu hjá okkur. Við í ráðuneyti umhverfismála lítum svo á að vorið sé ekki síður uppskerutími. Þó reyndar á annan hátt heldur en haustinn. Unga fólkið sem óðast að útskrifast og uppsker einhverjum frá margvíslegum skólastofnunum og það enn til skemmtana. Og ráðuneytin og stofnanir þessir að leggja lokahönd og ýmis verkefni áður en starfsfólki heldur á viti sumarið. Nýlega settum við á stað undirbúninga friðlýsingu Kerlingafjalla og stendur svo vinna yfir í fullum gangi í umhverfisstofnun. Með það markmiði að friðlýsa þá stórbrotnu náttúru sem þar að finna með sjálfbærna leiðarljósi. Stefnt að undirskrift friðlýsingar miðjan júní. Innan Kerlingafjallasvæðisins eru 4 svæði í verndarflokki rammaáætlunar og það nýtur vaxandi vinsælda fyrir hvers konar útivist og ferðamennsku. Af öðrum áfangum í starfi okkar í vetur erum við náttúrulega mjög ánægð hvað náðist góð sátt og niðurstaða þegar ný náttúruverndarlög voru samþykkt eftir mikla vinnu. Með nýju lögunum ykkur starfsfólki umhverfisstofnunar færð rík ábyrgð á mörgum sviðum. Þá vorum við ánægð að við náðum því fyrir páska að fá í gegnum Alþingi samþykkt á landsskipulagsstefnunni okkar sem algjört nýmæli og gildi til ársins 2026. Landsskipulagsstefna markar tímamót í skipulagsmálum þar sem horft til lengri tíma en áður, bæði í samgöngum, byggðamálum, náttúruvernd og orkunýtingu. Einnig fengum við svipa leyti samþykkt lög uppbyggingu innviða á ferðamannastöðum. Þetta eru líka nýmæli sem náðist í gegn núna fyrir páska. Lögin veita okkur svigrúm til þess að setja meiri kraft í framkvæmdir og til þess að hafa skýrari yfirsýn. Og við erum þessa dagana að ráða verkefnisstjóra til þessa verks. Fulltrúar 3 ráðuneyta sem á sveitarfélaga sitja í verkefnisstjórninni og gera tillögur verkefni og forgangsröðun framkvæmda. Og þá brýnt að skilgreina betur hvað ferðamannasvæði enda náttúran frá fjöru til fjalla einstök auðlind sem ber að vinna með af virðingu og alúð. Í lok vetrar fékk ég í hendur ágæta vinnu hvernig styrkja mætti gott samstarf enn betur á milli umhverfisstofnunar og landgræðslunnar. Sameiginlegir snertifletir eru margir og starfsfólk beggja stofnanna búa dýrmætri þekkingu sem mikilvægt að nýta í þeirri vegferð sem framundan við að gæta gæðum landsins. Öllum ljóst að við sem erum varðlegar umhverfisins stöndum frammi fyrir nánast óþekktum áskorunum sem hinn sívaxandi fjöldi ferðamanna. Ég bind til mikla vonir við samþættingu verkefnastofnana þannig að við getum gengið hratt og öruggt til verka. Bæði landgræðslan og umhverfisstofnun eru með starfsstöðvar víða um land og ef samstarf þeirra getur eflt mátt og getu þessara starfsstöðva vítt og breitt á landið það stórkostlegur ávinningur. Þessu tengt og að dreifingu ferðamannastað víðsvegar um landið þá horfi ég til þjóðgarðsins á Snæfellsnesi sem í umsjón umhverfisstofnunar. Fyrir meira en 40 árum
var ályktað stofnun þjóðgarðs sem bar þá heiti Þjóðgarður undir jökli. Það var Eysteinn Jónsson sem bar fram þessa tillögu og nú fyrir 15 árum var þjóðgarðurinn stofnaður. Mér langar til að nota þetta tækifæri og flytja ykkur gleðitíðindi. Gleðitíðindin eru þau að það hefur náðst núna á lokametrum fjármagn til þess að hefja byggingu gestastofu í þjóðgarðinum á Snæfellsnesi. Þetta er málefni sem er búið að vera, nánast áratug í deglunni, eru til teikningar og við ætlum ekki að breyta þarna neinu. Við hefjumst bara handa, það er komið tími til þess. En inn í bæði núna nútíma fjárhagsáætlun sem á til 5 ára sem þið vitið að er verið að kynna núna er komið inn fjármagn til að ljúka þessari byggingu. 300 milljónir króna samtals. Ég held að þetta verði mikil búbót og bylting fyrir þjóðgarðinn og fyrir Snæfellsnes og eykur án efa aðdráttarafl svæðisins til muna. Ég held líka að það er ekki eitt hús sem breytir öllu, en þetta er svona jákvætt að við horfum til Snæfellsnes sem, og það hefur komið fram kannanir það að jafnvel Snæfellsnes sé, það er náttúrulega mjög vinsælt, en sé að verða vinsælt eftir svona vísbendingum og við getum þar með líka dreift að það er ekki allir gullna hringinn, því Snæfellsnes er ekkert sigrað, kannski býður upp á pínulítið öðruvísi náttúru og umhverfi. Þannig að þetta er ánægilegt. Annað sem ég langar líka tilkynna ykkur hér í dag, að það er líka komið inn í fjárlög núna aukning fyrir landvörslu. Og ég held að hver einasti maður sem hér situr inni viti það hvað mikið þörf er á því og ég held að við séum að auka þetta eitthvað 20-25% miðað við það sem er í fjárhagsáætlun í ár. Þannig að ég held að munum minna. Þannig að ég vona allavega að þetta verði til þess að bjarga, þá er ég ekki bara að horfa á Kristín Linda bjarga stofnunina, aðalega við að hugsa að bjarga náttúrun ekki sér. Og landverðinni hjálpa sannarlega til við að leiðbeina fólki hana. En verkefnin eru ærin og til að bæta öryggi þeirra sem sækja ykkur heim verður landgræðsla styrkt enn frekar við Mývatn og á Fjallabaki og á Hornsöldu svo fátt eitt sinni. En góðir ársfundagestir, ég kem nú ekki hvað síst hingað í dag til þess að þakka starfsfólki Umhverfisstofnunar fyrir velunni störf á liðnu ári og liðnum árum. Ég sagði það hér í þessari pontu í gær að mér finnst lífið leika með nokkuð grátt og þá var það út af því að ég var að kveðja Svein Runarsson sem landgræðslustjóra og þá meinti ég það að fá ekki að starfa lengur með svona frábæru fólki. Ég vil þakka ykkur enn á frekar þessi störf og veit að þið setji metnað ykkar og gleði til þess að þessi verkefni takist sem best. En maður verður líka að hafa gaman í vinnunni, ekki satt. Og ég óska ykkur alls velfarnaðar í þessum störfum við að efla grænt samfélag til framtíðar og þá umgjörð sem við viljum búa okkur og ferðamönnum all land. En við ferðamönnum bæði Íslendingur sem á hennum erlendu gestur sem við bjóðum velkomna til þess að njóta okkar einstæðu náttúru með okkur. En í lokin að þá er svo ánægjulegt að mér langar til þess að veita sérstaklega 4 starfsstöðum Umhverfisstofnunar hér viðurkenningar. Við erum með viðurkenningar fyrir svokölluð græn skref sem stofnanir geta tekið og þegar eru komið með 5, ekki satt, þá er það 7-9 starfsstöðum. Þá er það sem sagt heið fullkomna og núna bið ég fólk hérna frá starfsstöðunum og Ísafirði, Egilsstöðum, Vestmannaeyjum og þjóðgarðinum á Snæfellsnesi að koma hérna til okkar. Gjörðu svo vel og innilega til hamingju. Gjörðu svo vel og innilega til hamingju.
Takk fyrir það. Innilega til hamingju. Takk fyrir og innilega til hamingju. Ég bið ekki Ljómandi gott, takk fyrir þetta Sigrún og til hamingju með viðurkenningarnar, starfsstöðvarnar. Þetta ótrúlega jákvætt, þetta öll 5 grænu skrefin sem að þessar 7 starfsstöðvar hafa stigið og nú hefur bara 2 eftir. Og ég man þegar ég byrjaði hjá Umhverfisstofnun sem upplýsingafulltrúi, ég gleymdi reyndar að kynna með hann, ég heiti Guðfinnur Sigurjónsson, ég ljónsmerkinu, við erum svolítið sjálfhverf, ég biðst afsökunar, maður gerir bara ráð fyrir að allir viti hvað hann heitir. En þá fannst mér þetta fólk, bara allt háttalag á stofnunni svo skrítið. Ég fann hvergi ruslatunnur, ég satt alltaf uppi með alls konar dót og drasl. En núna ég maðurinn sem að vaskar upp jógúrtdóllurnar heima, þannig að svona þetta bara. Þetta allt í hugafarinu. Og við eigum það ekki síst að taka góðri fórustu í okkar stofnun og það einmitt komið að forstjóranum og opnunarávarpi hennar Kristín Linda Árnadóttir. Ráðherra, kæru ársfundargestir, það afskaplega ánægilegt að sjá okkur hérna svona mörg. Enda málefnið brýnt sem við ætlum að ræða í dag. En við höldum ársfundin okkar undir einkennismerkjum grænt samfélag og grænir ferðamannastaðir. En á árinu hefur nú ýmislegt markvert gerst til þess að grænka samfélag okkar og ég byrja bara nákvæmlega sömu slóðum og umhverfis- og auðlindaráðherra. Það einmitt í nýrri stefnu sem ráðherra setti þar sem áhersla lögð á nægjusemi, betri nýtingu og minni sóun. Áherslan lögð á að koma í veg fyrir myndun úrgangs, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, efla græna nýsköpun og síðast en ekki síst minna á að við þurfum svo sannarlega öll að taka þátt. Þetta ekki hinir sem að gera þetta, við eigum að gera þetta. Það þarf nefnilega að auka sjálfbæra neyslu og við þurfum bara einfaldlega að neyta minna. Tryggja þarf einnig að með auknum hagvexti fylgi ekki aukin losun á úrgangi heldur að við nýtum hann sem hráefni. Draga þarf úr notkun einnota umbúða og stuðla hönnun vöru úr endurröndum hráefnum og tryggja jafnframt að hún sé ekki skaðleg heilsu og umhverfi. En fyrsta áhersluatriðið eins og ráðherra minntist á matarsóun. Matarsóun veldur bara hreinlega óþarfa álagi á umhverfið, þar meðal meiri losun gróðurhúsalofttegunda. En gerum á ráð fyrir að alltaf 5% af árlegri heildarlosun Íslands af gróðurhúsalofttegundum komi vegna matarsóunar. Matarsóun því sóun á hráefni, peningum sem við höfum nú mikið fyrir að vinna fyrir, býr til mengun og eykur losun gróðurhúsalofttegunda. Við hjá Umhverfisstofnun vildum að sjálfsögðu reyna að gera eitthvað í þessu og höfum því markvisst verið að reyna að draga úr matarsóun hjá stofnunni í samvinnu við ESS sem að sér mötuneyti hjá okkur. Með því að fá starfsfólk til að skrá sig í mat fyrirfram, bættu skipulagi og upplýsingagjöf hefur okkur tekist að draga úr matarsóun 40%. Og ef við myndum taka þessa tölu og yfirfæra á alla þá sem vinna hjá ríkinu, sem í svona kringum 15.000 starfsmenn, og hægt var að áætla sama árangur, þá værum við að urða það bil 100 tonnum minna af lífrænum úrgangi. Þetta var eina myndin sem ég fannst vera skiljanleg fyrir hvað væri 100 tonn. Þetta sem steypireyður. En þú ert ekki bara að spara hversu mikinn úrgang þú ert að setja frá þér, þú ert líka að spara mikla fjármuni sem við getum þá nýtt í eitthvað annað og verndar umhverfið. Af því að þetta ekkert svo flókið. Þetta snýst að venja sig á nýja siði og eftir skamman tíma verða þeirri jafn sjálfsagðir og sólin. En ný og það tekur ykkur við hérna hjá mér. En ný og spennandi fyrirtæki sem búa til verðmætur úrgangi að ryðja sig til rúms
Við vitum af gríðarlegri verðmætaaukningu í fiskvinnslu þegar farið var að búa til verðmæti úr aukaafurðum sem var áður hent. Það hefur tekið við, Sigurður reddar þessu fljótt og vel. En á sínum tíma var mikil andstaða, þið munum kannski eftir þessu, það var andstaða við því að það yrði bannað að henda fiskúrgangi við sjóinn. Umhverfisyfirvöld voru svolítið sökuð að vera ekki alveg í tengslum við raunveruleikann og bannið væri fáránlegt. En núna sjáum við afraksturinn. Þetta kallast nefnilega svona gott dæmi snjallar reglugerðir. Það reglur sem ýta blíðlega við fyrirtækjum í átt að grænum tækifærum og þarna eru svo sannarlega græn tækifæri. Við viljum nefnilega ekki lengur vera samfélag sem byggir á taka, framleiða, nýta og henda. Við viljum fara í hringrásar hagkerfið sem tryggir að við förum betur með hráefni. Við hönnum vöru þannig hún endist, samanber símarnar okkar sem að endast 1 ár. Við viljum endurnýta, við viljum reyna að gera við og síðast en ekki síst aldrei henda. Heldur koma úrgangi í réttan farveg þannig að hann geti orðið að vöru. Við hjá Umhverfisstofnun leggjum okkar á mörkun en óflokkaður úrgangur frá Umhverfisstofnun einungis 7% af heildarúrgangi frá stofnuninni. Annað fer allt í hringrásina. Umhverfisstofnun hefur jafnframt unnið að norrænu verkefni sem miðar að því að kortleggja hvar lífrænn úrgangur verður til. Með það markmið að auðvelda nýsköpun, þessa grænu nýsköpun sem við erum alltaf að ræða um. Verkefnið hluti af stærra verkefni lífhagkerfið sem Mati stýrir. Mikilvægt að vita hvar hráefnin verða til og í hvað miklu magni, því að grunnurinn að nýrri vöru einmitt að vita hversu mikið hráefni til. Til að styrkja græna hagkerfið og grænt samfélag jafnframt mikilvægt að ríkið sjálft gangi á undan með góðu fordæmi. Þátttaka stofnana í grænum skrefum og skilum á grænu bókhaldi hefur nú þegar skilað sparnaði bæði fyrir ríkið og ekki síst fyrir umhverfið. Pappírsnotkun stofnana sem skiluðu grænu bókhaldi fyrir árið 2014 minnkaði 29%. Ef allar stofnanir ríkisins myndi minnka pappírsnotkun eins mikið og þær sem skila grænu bókhaldi myndi sparast í kringum 70 milljónir króna á ári. 70 milljónir króna einfaldar með því að prenta út minna. Og rafmagnsnotkun hefur jafnframt lækkað 13% hjá þessum stofnunum. Hér því raunverulega umhverfis og rekstrarlegan ávinning að ræða. Og við verðum að vera dugleg að segja frá þessum árangri og þannig hvetja aðra til góðra verka. Við hjá Umhverfisstofnun hefum verið að vinna samkvæmt stefnumótun sem við settum árið 2013 og gildir út 2017. Þetta glæra sem ég búin að vera með núna í ansi mörg ár. En það þetta mjög mikilvægt að við setjum okkur stefnu og við fylgjum henni eftir. Það snýst þetta. Og til þess að ná þessu markmiði, þau 8 markmið sem við sett, þá hefum við unnið með í teymum. Teymin okkar, þau standa nefnilega vikulega fyrir framan töfluna sína sem hefur að geyma á myndrænan hátt þau verkefni sem eru væntanleg, verkefni sem unnið verður að í vikunni og síðast en ekki síst verkefni dálkur yfir lokin verkefni. Af því það yfir dálkurinn sem við gleymum svo gríðarlega oft. Við munum eftir því hvað við höfum eftir að gera en við gleymum öllu það sem við erum búin að gera. En í áskýrslunni okkar erum við með að draga fram þau verkefni sem lokið og sýna fram á líka af hverju það var mikilvægt að ráðast í þau. Skýr tengsl eru þannig á milli ársáætlunar og ársskýrslu. Í ársáætlunni segjum við hvað við ætlum að gera á árinu og í ársskýrslunni segjum við hvernig tókst okkur til. En nokkur dæmi hvernig gekk. Við kláruðum 80 og 9% ársáætlunar verkefna. 70% starfsmenn Umhverfisstofnunar eru með samgöngusamninga sem þýðir það að þau taka strætó, hjóla eða labba í vinnuna. Flestir yfir allan ársins hring en einnig bjóðum við upp á sumarsamninga. Þannig leggja starfsmenn Umhverfisstofnunar sitt að mörkum við að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, bæta loftgæði og bæta sína heilsu. Því maður verður auðvitað mun hraustari á því að hjóla í vinnuna heldur en að keyra. Ég held að það sé líka gott fyrir geðheilsuna, sitt ekki í þessum umferðarteppum.
En það mikið verk óunnið í uppbyggingu innviða til verndar náttúruna á friðlýstum svæðum og við framkvæmdum fyrir 250 milljónir á síðustu ári og á þessu ári erum við nálagt 370 milljónir sem við erum að fara að framkvæma. Þannig að það mikið verk óunnið. Við höfum unnið að upprætingu lúpínu á friðlýstum svæðum og vel gengur að gera verndar og stjórnunaráætlanir fyrir friðlýst svæði. En það eru líka nokkur vísar sem eru ekki eins jákvæðir, því sjáum við það líka í ársskýrslunni okkar. Fjölgun í frávikum í eftirliti með mengandi atvinnurekstri, en það eru líka góðu fréttir í því. Urðunarstaðunum, þeim gengur betur nú en áður, en það eru nokkur fyrirtæki sem eru með mjög mörg frávik sem að draga allt annað upp. Jafnframt erum við staðræðan í að bæta okkar málsraða þannig að þeir sem að við þjónustu fái það þjónustu sem við lofum. En starfsfólk Umhverfisstofnunar sífellt að hugsa það hvernig við getum gert betur. En ég held að ástæðan fyrir því að fólk svona tilbúið í breytingar auðvitað, fyrir utan þess hversu frábært starfsfólk þetta auðvitað vegna þess að við vitum það að starf okkar skilar árangri. Kannski ekkit endilega í dag, en til framtíðar að þá skilar þetta allt árangri. En það að mínu mati gríðarlega mikilvægt að stofnanir sem starfa fyrir almannafé og falin mikilvæg hlutverk samkvæmt lögum og reglugerðum geri grein fyrir störfi sínu og hlusti á uppbyggilega gagnrýni. Ég hvet ykkur því til þess að glugga í ársskýrsluna, það því miður einungis eitt eintak á hverju borði vegna þess að við erum hætt að prenta, en það aðeins fleiri eintök á ársáætluninni, en endilega gluggið í þetta en svo minni á að þetta allt til á netinu. Ein af nýju áskorunum hin mikla aukning á fjölda ferðamanna til landsins og sú staðreynd að nú orðið koma þeir til landsins allan ársins hring en ekki yfir hásumarið eins og áður var. En þessi glæra sýnir fjölda landvarðavirkna hjá Umhverfisstofnun og Vatnajökulsþjóðgarði, við tökum okkur saman þarna, í samanburði við fjölda ferðamanna og spá fyrir árið 2016. Þessi staðreynd kallar á breyttar áherslu hjá stofnuninni, bæði hvað varðar uppbyggingu innviða en ekki síður í að tryggja að þeir ferðamannastaðir sem við erum að byggja upp séu grænir. En þá kemur þessi stóra spurning, hvað grænn ferðamannastaður? Að mínu mati það sem upplifun ferðamannsins helst í hendur við væntingar stórfenglega náttúru, þar sem hlúðir á náttúrunni ekki gengið á hana, þar sem efnanotkun sjálfbær og stýringa til fyrirmyndar. En við þurfum líka að huga að aðgengi fyrir alla og öryggismálum og svo framvegis. Þannig að við erum að takast á sama stað með mjög fjölþætt verkefni. Ég vil nota þetta tækifæri og þakka fjölmörgum samstarfsaðilum sem hafa unnið með okkur að þessu stóra verkefni og ég get alveg sagt það að allavega í svona 95% tilvika að þá eru samstarfsaðilar okkar mjög jákvæðir og eru tilbúin til að koma með í þessi verkefni 1, 2 og 3 og svo eru náttúrulega alltaf ákveðin svona 5% sem að reynir á taugarnar en tölum ekki það. En ráðherra vísu farin, hún þurfti að hlaupa á ríkisstjórnarfund. Við ætluðum reyndar að tímasetja hennar útgangu við eitthvað svona sprengiefni í ræðinu minni en við náðum því ekki alveg. En þetta var afskaplega gleðileg tíðindi þessi tíðindi að það sé verið að byggja þjóðgarðsmiðstöð í Snæfellsjökulsþjóðgarð. Bara fagna því og mér hefur borist kveðja frá samstarfsmanni mínum, honum Kristni Jónssyni bæjarstjóri í Snæfellsbæ, sem vildi þakka ráðherra, ég verið að koma þessu persónulega til hennar síðar, og fagna þessari frábæru frétt vegna þess að við erum búin að bíða eftir þessu svolítinn tíma og þegar maður sér fyrir endan á svona stóru baráttumáli þá maður svo glaður og maður verður bara muna það að fagna því sem að fagna ber. En við þurfum jafnframt að huga af þolmörkum heimamanna og við viljum taka vel á móti fólki og til þess þau þurfa að vera skýr tengsl á milli hagsældar heimamanna og aukningar af ferðamennsku. Það þarf að vera eftir eitthvað sem allir geta nýtt sér. Umhverfisstofnun vill meðal annars taka þátt í uppbyggingu fyrir rafmagnsbílavæðingu á Íslandi. Við erum núna í miklum uppbyggingafasa og viljum tryggja að sú uppbygging auðveldi umskiptingu frá bensín- og dísilbílum yfir í rafmagnsbíla. En það eru innviðir sem myndu þá nýtast bæði ferðamönnum og heimamönnum. Ef við getum ekki gert þetta á Íslandi, hvar gætum við þá gert þetta? Þetta mjög einfalt. En við þurfum að hugsa áfangastað fyrir ferðamenn á heildstæðan hátt. Þetta snýst skynjun,
hvernig við upplifum hlutina. Hvaða skilaboð erum við til dæmis að senda með því að selja vatn í flöskum sem hægt að taka á krana? Ég held að þetta vatn sé klárlega ekki ætlað til sölu fyrir Íslendinga. Með því að raða upp stæðum af vatnsflöskum erum við þar með að segja að gæði neysluvatns á Íslandi sé ekki nægilega góð. Það okkar skilaboð til ferðamanna að hér getur ekki treyst vatninu í krananum? Nei. Síðan þegar ferðamaðurinn ætlar að skila flöskum í endurvinnslu, að þá höfum við raunverulega ekki byggt upp kerfi heldur sem að tekur mið af þörfum aðkomumanna. Einungis hægt að skila á sérstökum stöðum og þó að við sjálf vitum hvar þeir eru, að þá það ekki að alveg jafn augljóst fyrir ferðamenn. Við þurfum að vera meðvituð það hvaða skilaboð við erum að senda í allri keðjunni. Við getum ekki byrjað á stórum auglýsingaskiltum hreinleika Íslands og jafnframt hvatt við til þess að almennt neysluvatn sé keypt í flöskum. Við skulum bara breyta þessu. Vegna þess, allt breytingum háð og það okkar að gæta þess að ákvarðanir sem eru teknar leiði af sér grænni framtíð. Umræðan verður sífellt grænni og það sem þótti róttækt fyrir 5 eða 6 árin síðan þykir það ekki lengur. Eins og til dæmis að minnka notkun einnota plastumbúða, draga úr matarsóun, krefjast fjölbreytnari samgangna, kaupa frekar umhverfisvatna og svo mætti lengi telja. Áhugaverðar niðurstöður birtast að lækkun á árlegri notkun heimila á rafmagni og ástæðan einföld. Við skiptum yfir í orkusparandi perur og sparneyttari heimilistæki. Og við kannski munum öll eftir því hvað margir voru nú ekki hressir með þessar sparperur. Þetta átti nú ekki við á Íslandi, en tölurnar þær ljúga ekki. Við höfum náð árangri síðastliðin ár í 8 grænna samfélagi og grænni ferðamannastöðum. En þetta gerist ekki að sjálfu sér og við þurfum að taka breytingum fagnandi. Við þurfum að vera duglegir í því að miðla hvað hver og einn getur lagt á mörkum og við þurfum öll að vera fyrirmyndir. Þannig búum við til grænni framtíð. Takk fyrir. Það einmitt það. Takk fyrir þetta, Kristín Linda. We are very honored to have a very special guest with us at this annual meeting, Mr. Hans Bruyninckx, Executive Director at the European Environment Agency, EEA, in Copenhagen. Hans, with your permission, I will continue this introduction in Icelandic. Yes. Hans belgi og tók við starfi forstjóri Umhverfisstofnunar Evrópu sumarið 2013. Hann menntaður stjórnmálafræðingur í grunninn og lauk doktorsprófi 1996 frá Colorado State University með alþjóðlega umhverfisstjórnmálafræði sem sérgrein. Hans hefur auðvitað mikla reynslu úr málaflokknum og mikla skoðanir úr því að sjálfsögðu hvernig við sköpum grænna samfélag með áherslu á þetta hringrásar hagkerfi. Ætlar að segja okkur af þeim. He has come a long way. He was in Bilbao yesterday morning. And he almost didn't make it last night because of the situation at the airport, and that's what every organizer wants to hear the night before the annual meeting, that there's a 40-minute gap possibly in the schedule, so we are especially happy to have you with us this morning. A very special welcome to Iceland again. The floor is yours. Thank you. Thank you for the gentle introduction. I understood my name and it was very nicely done. Thank you, Kristín Linda, for inviting me again to Iceland. It's my second time here in, I think, 7 or 8 months. I liked the weather so much the last time that I decided to come back. All right, what I will try to do this morning briefly is to look at Europe's emerging transition agenda in environment and climate policies. This is the sort of long-term vision towards 2050 and how that relates to terminologies such as the green economy, the blue economy, the circular, resource-efficient economy, the low-carbon economy, and I could have added the digital economy, the smart economy. How many economies do we have? And what does all of this mean and why are we talking
about it. And it's fantastic to see so many of you, because Kristín Linda told me that, yes, everybody who does anything on the environment in Iceland will be together for this gathering. And I thought to meet about 1/3 of you, because I've done similar things in other countries that have 10, 20 times the population with half the attendance. So it's a good sign that so many of you are working on these things. Very briefly, for those of you who do not know us, we are an official EU institution, but we work with the 28 member states of Europe, and on top of that, with the 5, I would call them usual suspects, the good implementers of EU policies, but that are not full members or not members. It's Iceland, Norway, Switzerland, Liechtenstein, and Turkey also. And then we work together with the West Balkan. And what we do together is we gather information, we report it, but on top of that, and I think more interestingly probably, we try to make sense of what it means. So we try to create knowledge out of data and information, because data and information without framing in interpretation is rather empty and meaningless. So we try to add meaning to this. And of course we do that together with a network in the countries, including many of you. And we make our analysis in a sort of 3 time dimensions framework. First of all, we report, of course, on what we call the acquis communautaire, the 400 pieces of legislation in this field in Europe. We monitor, we report water quality, air quality, all of those things. That is the day-to-day follow-up. But increasingly, Europe has framed an agenda over the last years to 2020, which is now turning into a 2030 agenda. Think of the climate and energy policy with the 2020 goals for 2020. Think of many other areas of policy, and this is very quickly becoming the 2030 agenda. So you could say that 2030 is the next 2020. Yeah? And you see it in climate and energy again, where we went from 20 now to 40, 27, 27. I will come back to that. It's developing, many numbers. You see it developing in the circular economy package, which has a clear 2030 perspective. The sustainable development goals have a 2030 perspective. So it is the next tomorrow. But on top of that, Europe, I think, more than any other region, is framing what it does in a 2050 perspective. And the 2050 perspective is embedded in the 7th Environment Action Programme, and that has a clear vision. It says that by 2050 we will live well within the limits of the planet. So it's linking that socio-economic aspiration, living well, to the sort of boundary conditions of the 21st century. And in order to do so, Europe says that we have to do 3 things, in essence. We need to go from a linear model of economy where we dig up resources, make products that we usually don't make terribly well, and they're almost impossible to repair and to use for a long time, and then we discard them and we dig up new resources, and the sort of linear. We need to go to a circular economy. I will dwell more on that. We need to go from high carbon to low carbon. Yeah, and I know Iceland is a special case when it comes to the energy system, but in general, that is the orientation. And instead, that's then the third thing, instead of keeping to degrade and deplete natural resources, we should fundamentally restore them and keep them in good shape, natural capital. Those are the 3 things. And in essence, it revisits the old idea of sustainability. And by now, I think we can say old idea. It's 30 years old, and the Brundtland report is 30 years old. And we all were raised in this understanding that the 20th century was about merging social and economic dimensions of society. And if we add the environment now, we have sustainability. And if you pour a little sauce of participation on top of it, we really have sustainability. That's how we were introduced to the concept. Now, of course, I would say this is certainly not sustainability. It was a very good concept and framing to have a debate going, but on a finite planet, you cannot have a little bit of sustainability. It's a nonsensical concept. So the real challenge, according to us, is that we should accept the boundary condition, that is within the limits of the planet,
and we should organize our societal systems which bring the good life, living well. And that's the energy system, the food and agricultural system, the mobility and transport system, and the housing and built environment urban systems. Those are the 4 core systems that bring value to society, and we need to accept that we have to organize them within the limits of the planet. On a planetary scale, and briefly, if you want to lead a good life, you need to be on the Human Development Index, that's the x-axis, above 0.8. You have good education, good healthcare, good living conditions, and if you want to live within the limits of the planet, you need to stay within the sort of capacity of the planet. And every dot is a country here. The red ones are the EU countries, and you can tell how many countries are living a good life within the limits of the planet. Not a single one. Huh? So we have a little bit of work to do. And the old paradigm was that first we would all become rich and have a good life, and then we would tell our governments we now have other values in life, please bring us to within the limits of the planet. That is the old paradigm. Economists call it the environmental Kuznets curve. Unfortunately, there are 2 flaws in this thinking. First of all, this has only worked, this Kuznets curve, for industrial pollution. Yes, the richer we became, the better we dealt with industrial pollution. It has not worked for our fundamental footprint on the planet. It has not worked. Yeah? So that's the fundamental flaw. But let's assume that it would work. Well, with 5 billion people on this planet in the next couple of decades, all aspiring to have a good life, and there is no ethical or normative reason to deny them the same as what we have. Yeah? This is impossible, because by the time that we would follow this, within the limits would be gone. That is sort of the time framing that we have. So the real deal is now to do this, which means that in Paris, the big breakthrough probably was that China and India now understand that they cannot follow the trajectory that we have followed before they become green. We will all have to move into that shrinking sort of part of the planet and of society together. I think that is a clear message. Yeah? Now, we every 5 years, together with our member countries, we make what we call an SOER, a State and Outlook of the Environment report, and we analyzed where we stand for the moment on these challenges. And we drew 4 key conclusions. 1, policies have worked in the last decades in Europe. When they were ambitious, well implemented and well designed. And there are often problems with the 3 parts there. We know that. But when they have that, they deliver. They deliver a better environment, they drive economic and technological innovation, and they provide a healthier environment. And probably when you're living in a place like Iceland, that might not be your main concern, because water quality and air quality are in general fantastic. But if you're living in other places in Europe, the health aspects of the environmental and climate issues are enormously important. More than 80% of people living in Europe's cities are living in air quality that is below the World Health Organization standards. So there is still a big terrain to be covered. The second thing is that regardless of the successes that we had, we look at problems now in a different way. They are much more to be understood as fundamentally unsustainable systems. The transport and mobility system is fundamentally unsustainable. The energy system is unsustainable. The food and agricultural system. And unsustainable means that we use too much energy and the wrong energy, carbon-based. Secondly, I'm starting to think that I'm in our own facilities in Copenhagen, where we have an erratic system as well. So we've had all sorts of messages, and okay, good. I will just carry on. In a place that is called Iceland, keeping cool is probably not a problem. Anyway, so they are fundamentally unsustainable. Too much energy and the wrong energy, too many resources and in a linear way, too big of an impact on natural capital. Yeah? And in addition to that, I would say the social distribution
of costs and benefits is another issue on a planetary scale that is clearly not sustainable. So if we want to change this and make them sustainable, we looked at the trajectories of normal policy making. And normal policy making in Europe has been based on two key premises. You do not question the current systems, you make them more efficient. Yeah? It's an efficiency paradigm. And it's a paradigm of fighting pollution. So we tracked potential future trajectories, and it is clear that the institutionalized approaches that we have, the salami approach, if we keep moving the curve every year by 0.6%, we will eventually end up with the 2050 vision. It's not going to work. Yeah? So making current systems more efficient, that's called a compensatory measure. What goes up there goes down here. Okay? So I like the feeling for balance in Iceland. Okay. So what we need to do is to not focus on the traditional policies, but start thinking about transitional policies, where we actually rethink the systems in a fundamental way. And of course, when we do these reports for policymakers, we need to make sure that they understand that there is a lot of opportunity for Europe in this transition. We have the knowledge, we have the technologies, we are leading in terms of governance and institutions, much more advanced than any other place on the planet. Okay, I will skip this in the interest of time. This is what we call in the agency, it captures the piano of the European environment. Huh? Okay. And if you look at the top line, it gives in the three priority areas of European environmental policy making where we are coming from in the last 10 years, and every key on the piano is a policy domain. Yeah? And without going into details, so you have water quality, air quality, soil quality, noise pollution, all of these things are there. What is remarkable is that we do rather well indeed in what I said, what we focused on, in efficiency gains, yeah? Making our economy more efficient. We produce more with less resources. Yeah? We are becoming more energy efficient. So there we are in the green and the yellow. If you look at environmental risks to health, well-being of the population, the two red keys there are two systemic issues. And that's important because we say that we need to question the systems, so the analysis should support that, of course. And the systemic issues there are climate change, and they are the increased use of chemicals, yeah, which are an intrinsic part of our system of production and consumption. That's on the health side. If I go to the natural capital side, we are performing the worst, which is concerning because this is, of course, within the limits of the planet. This is the planet, it's the natural capital. The keys that are red there are the keys that refer to climate change, highly systemic, refer to ecosystem qualities that are lost over time, biodiversity, losses that keep accumulating, so that's where we are in the red. Where are we in the green? Everything that has to do with pollution and efficiency. So the analysis is supported by the fundamental data. If we look ahead in the next 20 years, the green disappears, and the reason is that if we keep continuing with business as usual and the policies that we have, we will not fundamentally change the systems, hence a reason for transitional policies. And of course we do that in a global context, and that's the purple book which is on the tables, the global trends that have to do with population, technology, economy, environment, governance. We are not on an island, pun intended, with Europe. We are not on an island. We do this in a... All right. Where should I look next? Okay. In fact, I had a pre-meeting at 6:30 this morning with the technical people. I said, could you please have some special effects? Because it brings some humor to my otherwise very dull presentation. Okay. Without going into any level of detail, let's quickly see what this global context is. We will add
43% to the global population by 2050. The global middle class that is starting to consume like us, yeah, is growing by 170%. We will see the global economy triple by 2050, yeah. We will see world material use double at least in that period, and by 2030 even. Tell me when it's over. Okay. I have a very good Icelandic colleague, and he warned me for the Icelandic sense of humor. And, all right, so we see further global biodiversity loss, global warming, and in essence, this is obviously completely incompatible with living well within the limits of the planet. Doubling this, tripling that, this is not compatible. So the question is, what are we going to do? That is the key question. Making the analysis without a plan is a little depressing. What we've seen over the decades is we've seen an unbelievable increase in institutions, laws, technology. It's sort of the institutional side of environment and climate. At the same time, over the last 4 decades, we've seen a further degradation, especially on a global scale, but also in Europe, especially on the natural capital side, of the state of the environment. So what are the explanations? Well, there are 4 explanations that are often given in sort of the analytical literature. One is the counterfactual, which is, of course, very weak. It says, well, if we would not have had all this legislation, it would have been worse. I guess that is true. But yeah, that's then where the argument ends, right? The other explanation is there is an implementation gap. If we would only do better in implementation, it would be much better. Yes, but the analysis is that is not enough as a solution. Or we should improve our governance regimes. Yeah? We should refine them, make them a bit more efficient and effective and less red tape and faster. But again, that is probably not the fundamental thing. And some say there is a time lag. Yeah? It just requires time. Yeah? Give it some time. And that reminds me of the T-shirt that the youth representative was wearing at the COP. And it said, "You have been negotiating all of my life. Don't tell me you need more time." Yeah? Because we actually started negotiating climate change in 1990, of course. So if you're a youth representative, you weren't even born when we started. So we need more time? Yeah, yes, but we should hurry up at the same time. Eh? So probably the thing is that institutional solutions don't address the core issue. And the core issue is the fundamental unsustainability of the systems. Eh? And we frame it like this. The efficiency and pollution paradigm, if you look at the car as the central component of our mobility system, we've made progress. Cars are now less polluting and using less fuel than they did ever before. We know there are some measuring issues and reporting issues. Yeah? We were involved in that. I'm well aware of that. But there is a tangential limit in how efficient you can make this combustion engine, a 120-year-old technology, with an energy efficiency of 20%. Yeah? You cannot decarbonize the mobility system by perfecting a carbon-based engine. Yeah? You need to go to something else. So then we come with electric driving. Yeah? Let's all drive electric. Is this a big jump? Yes, it's a very different technology. It has a much higher efficiency. If you link this car up to a plug at night, the battery becomes part of a network of energy. It deals with intermittency issues in renewable energy systems, because of course the electricity would be renewable. All of this is nice. But now let's assume that in an average European city, we would all drive this car, and this is of course the heart of Brussels, the Rue de la Loi in Brussels, from the European institutions into the Belgian government, would still look like this. Because we would all drive this car at the same time, on the same infrastructure, with 1.4 person in the car on average, and we would use this car for 6% of the time. We know that through big data now, data revolution. And if
by 2050, 6 billion people on this planet, average car use in OECD countries, would want this type of car, we would have huge resource problems. It wouldn't work. So probably a systemic solution is to reflect on where in a city like Brussels is all of this demand for mobility coming from. Why do you see so few bicyclists in Brussels? Yeah? Why do we all need to be at the same place at the same time? How about a better functioning system of public transport in a city like Brussels? And of course, in the end, you would still need cars of some form, whether we would drive them ourselves or not, that's a different story. Who would build them, Google or Volkswagen, is another part of the story. But we would need a car, and then you would want a no-emission car that might probably be an electric car. But a systemic approach starts from very different assumptions and not from let's replace the engine in something that we know. It is not going to solve the problem. So that is the key message. And of course, we can illustrate this with statistics, not only with nice pictures. If you look at the efficiency gains in the engine, that's the purple line in the bottom, but then you see we drive more cars and more kilometers, and the total resource use in the car system is increasing. In other words, efficiency gains, the efficiency paradigm is not delivering overall resource gains, and it's not delivering the transition that we need. The same with homes. The two lowest lines are the energy which we use in our houses per square meter, much more efficient in terms of building them and the equipment which we have in them. But we live in bigger houses. Many people have 2 or 3 houses nowadays, and so we use more resources in the housing system. So what we need is not an efficiency gain in the existing technologies. We need a transition, a jump to another type of system. But there are issues there, because this looks, of course, very nice. The bottom thing is not going to work. You draw an arrow, you put the word transition, and we will be in a better place. I call that stylized optimism. Yeah, that's academics like that. But of course, we should have a form of realism and qualified optimism. It's going to be a murky process. And there are 3 big dangers. Either we react too late or not, and you might end up with a system breakdown. If we keep adding carbon to our atmosphere, we will come to systemic breakdowns. The food system in parts of Africa might be the first breakdown that we will see. Or you might jump to too easy solutions too quickly and too massively. That's the backlash that you might have. If we would have done with biomass, bioenergy, biofuels, what was advised 15 years ago by some, we would have had an enormous backlash, because we would have used agricultural land, deforestation would have been, I mean, all of these issues. So analysis, careful trying, that's important. The biggest danger which we see is the lock-in. Let's take the 2030 climate and energy perspective. Yes, we can reach the -40% that Europe is putting on the policy calendar now by putting all our money and research and technology in perfecting the carbon-based system. And in 2030, we would say we've done very well, -40%. But you have further locked yourself into that system, and you have closed the road to 2050 because you're locked into the old system. The real challenge, of course, is to reach the 2030 goals by opening pathways to 2050. And that means investing now in the next 15 years in a different energy system that will reach the same goals. So it's not enough as a knowledge agency to give the signal, yes, you're reaching your goal because the trend line has been there. You have to be able to explain how you have reached it in light of the 2050 perspective. I will skip this one, because that is, of course, the complex reality that is behind it. It's a lot of little steps that we need to do. Too far, by the way, on my traveling yesterday, my luggage got lost. And my presentation was in my luggage. So I had 57 minutes of battery time left on another device.
And I made this presentation very under stress, like I need this, but anyway, my luggage is somewhere. Okay. Yeah. Anyway, so with all of these challenges, what are now the responses that Europe is providing? Well, first of all, I talked about the 7th Environment Action Programme, but we've got a climate and energy policy that is now looking forward to 2030 and 2050. We've got an energy union in Europe that is saying if you keep your nationalistic protective views on your energy system, we will not get there. We need a much more integrated system in Europe that allows for electricity exchanges and for other exchanges in the energy system to move to this renewable energy future. The circular economy package, which came out on the 2nd of December of last year, and we've got the integrating framework of the Sustainable Development Goals. Those are the key ones that are now looking to 2030, but all refer to 2050. So this 2050 is not just some, we put that on paper and then we forget it. No, it's becoming a real anchoring point in the policy making. We also put it in our title of our multi-annual work program, where we talk about expanding the knowledge base for policy implementation. That's what we do on a day-to-day, and for long-term transitions. So this transitional perspective is very much part of what we do. Now, how is this translated in all these economies? Because quite strangely, when policymakers talk about this, they usually translate it immediately into the economy. We're not going to the green society, we're going to the green economy. We're not going to the, to the low carbon society, we're going to the low carbon economy. Now, with a social science background, I say the whole society will change, and the economy is an important element of that. But let's focus on the economy. We will need to be more resource efficient. We will need to increase ecosystem resilience. It has to be focused on human well-being. I think that is, I sometimes say, I'm not in this business to save the European hamster. I hope the animal gets saved, don't get me wrong. I like hamsters, not in my house, but outside. But it's not about saving a species. It's about creating well-being on a planet with 10 billion people in 2050. That's why we need a hamster, because it's part of an ecosystem. And of course, you want social equity. And that's, of course, referring to this whole paradox of the 1%, the Oxfam report on the 1% that has as much as the 99%. I personally don't believe that that level of inequality on the planet is a good fertile ground for long-term sustainability, but that's other people's job. Now, in the low-carbon economy, the trajectory is quite clear. In Europe, we want to do at least minus 80% to 95 by 2050. That's what this whole thing is about. And the current policies will not get us there. So we will need fundamental transitions. And not only in the energy system. I will come to that. I will skip the thing on Paris. When we look at the circular economy, we think that the circular economy focus right now has a number of core components in EU policy making. One is the Waste Framework Directive, very narrowly. The other thing is the Resource Efficiency Map, and we've integrated those now in the circular economy package. And I will come say a few more things about that. Now, if you link this to ecosystem qualities, the natural capital dimension and human well-being, we think that that is where you enter into the green economy. So it's not the narrow focus on waste and materials and resources, it's the link with the ecosystem and with well-being. And of course, well, these types of graphs where you try to close the loops, because we're using a lot of material, we're extracting a lot, we're using a lot, we incinerate a lot, and still in Europe in 2012, 2.2 tons per person were just put in landfills. 2.2 tons per person. That is enormous if you think of that. Okay, so if you look at the circular economy package, it will further focus on the waste directives, on packaging, on electronic waste, on end of life of vehicles, on batteries and all of that. This is still in the narrow meaning, but
What it will also do is look at product design, yeah, on new forms of business models that are around, where you use much fewer resources in a much more distributive sense, where you look at prosumerism, where consumers and producers are falling together in a category, like people who have photovoltaics on their house, or who sort of build houses that are energy positive instead of energy negative, using energy. And you become a producer and a consumer at the same time. So we will need new business models, and this is a nice one, I think. Yeah? So we need to go from a product to a service thing. Yeah? Let's do a public opinion poll here. How many men here, I say men, I know this is maybe not nice in Iceland, but how many men have a drill in the house? If you could raise their hand. Yeah? Okay, you're all real men, I can tell that. Yeah. It of course adds to your manlyhood if you have all the power tools in your garage. Yeah? But on average, who drills more than 10 holes a month with this drill? Okay, you must have a special hobby, I need to link up with you. But, okay, so, do we really all need this tool? Yeah. That we use 0.001% of the time. I compare to the car, which was 6%. Do we really need this tool? Is there no better way to do this type of, you want access to a service, you don't need the tool. Yeah? In my neighborhood, we have a sort of sharing system. We know what everybody has, and you can go to the neighbor to get what you need. So it's a nice system, and of course, it's a nice way to knock down there and drink a beer together, and then you go home with a drill. Anyway, so you can say this about many things. This is, of course, the prosumerism, where we know now that in most parts of Europe, renewable energies are actually price competitive, market competitive with the traditional ones, if the facilitating frameworks are there. And I'm not talking about subsidy systems only. I'm talking about facilitating frameworks. Why are they not there? The food system, yeah? What type of choices do we provide for our citizens? If you go to a supermarket now and you compare to what is in front of you to 20 years ago, the message nowadays is you're an individual consumer. You are responsible for the sustainability in the food system. Well, if you do that in a system that has added fat, sugar, and salt to everything in the last 20 years, system, individual, the link is probably to be done in better ways. Well, Airbnb, the biggest hotel chain in the world, does not own a single hotel. Yeah? If you look at Uber, the biggest taxi company in the world, does not own a single taxi. And you can go on like that. The biggest telephone company in the world doesn't own a single telephone because it's all through your smartphone now. So there are ways to reflect on using existing infrastructure and technology in different ways. Yeah? Waste as a resource. Yeah? We will have to design our devices in very different ways. But in general, when you look at all of these economies and societies, I think it will be a matter of tapping into the capitals that we have in society. Natural capital in a different way, social and cultural capital in a very different way, human capital, and this afternoon I will give a talk at the university about knowledge that we are bringing to young people nowadays, and is it in line with the challenges for the next 4 decades? Being a professor, I have my doubts about it, yeah, but that's for this afternoon. And of course the built capital that we have. And in the end, of course, it will also depend on how we mobilize what we call financial capital. And I know this might be a touchy subject on this island, but what are we doing with the capital that we have? How is it used? Why do we expect from every small and medium-sized enterprise nowadays that they come with an integrated reporting, global reporting initiative, people, profit and planet, environmental statements at the end of the year? Yeah, every butcher or baker now has to do that. But the financial system, we require close to nothing when it comes to these issues. Although I see cracks in
many of the systems, and they tend to come not only from technology, but from the financial system. Financial markets are quickly turning to renewable energy and moving out of the traditional ones, stranded assets and other debates. So we start to see serious cracks in the system and how we use it. I have been told that I need to quit, so I will be very brief with a couple of slides that illustrate that this is actually good for the economy. The blue, the green, the circular, the low carbon is good for the economy. This is an analysis where we looked at where we are more competitive than North America and more competitive than Asia. And all the sectors in that segment are the ones where we are more competitive, and the green crosses are exactly those sectors where the economy is that I was talking about. So this is the future for Europe. Also, and this is what the ministers of the environment liked when I presented this to the ministers, is if you look at the total economy and employment in the EU since 2000, and you look at the green economy, I mean, the difference is quite significant. So this is, to a certain extent, where the future is. And then the last slide, I think we all need to think jointly as knowledge people in this field what we should focus on when we analyze what it is we are doing, what messages we are sending, what sort of visions and pathways we see for sustainable solutions, what sort of lock-ins, what is the information which we have on lock-ins, how do we have this systemic knowledge. A lot is out there, but I think it's about messaging, and that is exactly what we are starting to do in the agency. We will come out later this year with a report on lock-ins in the energy system. We made an analysis of the food and agricultural system and the systemic pressures that it puts on resources and energy and on all of those issues. We are looking at a systemic report on land use and what is driving that. And I think that is hinting in the direction that we are going in towards the future. Okay, I will stop here. I'm obviously open for Q&A if that was foreseen. And voila. Thank you very much for the opportunity to present the work that we are doing. Thank you so much for your introduction, Hans, and we will have, of course, discussions after the meeting, informal. En það þetta stóra spurningin, hvað getur ein manneskja gert til þess að hafa áhrif á fjöldan, og þetta þetta ekki síst knýjandi spurning þegar umhverfismálin annars vegar. Rakel Garðarsdóttir stofnaði samtökin Vakandi í ársbyrjun 2014 eða ekki, og þetta eru samtök sem berjast gegn sóun á matvælum. Hún hefur gefið út bókina Vakandi veröld, sjónvarpsefni og sitthvað fleira, þar sem fólk hvatt til bættrar umgengni við náttúruna. Rakel Garðarsdóttir, velkomin. Já, góðan dag. Ég ólíkt honum Guffa og ég með slæt sjálf á mig. Ég heiti sem sagt Rakel Garðarsdóttir og stofnaði þessi samtök Vakandi árið 2014 sem áramótaheiti mitt. Ég í allt öðrum geira, ég með fyrirtæki sem heitir Vesturport og framleiði bíómyndir og leikhús og annað. En mér blöskraði bara svo rosalega sóun Íslendinga og fann svo lítið verið að tala það út frá einstaklingnum og út frá neytandanum og öðru. Þetta var allt bara í einhverju pólitík og einhverju sem maður skildi ekki. Þannig að áramótaheiti mitt var sem sagt að efla þessa vitundavakningu, og síðan þá við komið fram í alls konar fjölmiðlum og annað, og þetta sýnir bara svolítið hvað einstaklingur getur haft mikil áhrif. Þetta maður á bara að standa upp og segja eitthvað, og þá fær maður yfirleitt fólk með sér. Þið vitið þetta öll, við reyndar ekki með neina tölur, en þið hjá Öst að fara að koma með tölur matarsóun á Íslandi. Við erum bara með Evróputölurnar sem eru 30% af þeim sem mat sem framleiddur í heiminum sóað. Og það víða sem honum sóað, það á akrinum, það í búðum, það á veitingastöðum og það heima. Og þetta eru svona, ég ætla bara að slæta hratt yfir þetta eru gámar fyrir utan íslenska verslanir. Það oft, fólk trúir í kannski ekki oft þegar maður að segja að við hendum miklu mat og annað. En þetta sýnir bara svart á hvítu hvernig þetta er. Þetta bara fyrir utan, já, kannski nefna engin öfn, en
Þetta eru bakarín, svona er þetta á hverjum degi. Ég er með sko flokk af nemendum í Listaháskólanum sem að fara fyrir mig og taka þessar myndir. Og þið sjáu að þeir hafa ekki henni fyrir því að ef þeir ætla að henda mat og annað borðað, taka pappírinn og plasti og umbúðuna frá. Þannig að það er ekki einu sinni, þetta endar allt í landfyllingu. Þetta er ekki einu sinni þetta endur í urðun, þetta er ekki neitt lífrænt ræktað. Og það sem er sorglegast við þessa sóun er að það græðir samt alveg eitthvað á henni. Og það eru Jóakim Aðalund, hann hefur ekkert breyst, hann er 70 eða 75 ára síðan að Jóakim Aðalund var skrifuð. Og þetta er ennþá bara svona að við neytendur við borgum fyrir því sem er sáað og umhverfið okkar náttúrulega, en það er alltaf ríku kallarnir sem að græða á sig. Þeir setja þetta á það er ódýrara fyrir þá bara að henda matnum og setja verðið á, setja verðið á vöruna sem við neytendur kaupum svo. Af hverju það skiptir máli að henda ekki mat? Ég er búin að vera að pæla líka svolítið í því. Og eiginlega stærsta niðurstaðan mín sú að við erum að sóa tímanum okkar. Við fæðumst inn í þennan heim með, engin veit hversu mikinn tíma við höfum þegar við fæðumst, fáum einhverja x tíma úthlutað og svo förum við gegnum lífið og erum að vinna og 70% held ég að sé af fólki það vinnur við störf sem þeim líkar ekkert sérlega vel við, eða það var allavega ekki draumastörfi þeirra í æsku og vinnur þar allan daginn og til að geta keypt sér stórt hús og fallaðan sófa og stærri bíl og mat og annað og svo endar þið bara með að henda slatta af þessu. Ég er ekki bara að tala um mat, það er náttúrulega 30% af mat er hent. Rauði krossin var að gefa út að 10 kíló, að það eru 10 kíló á manneski á Íslandi hver manneski á Íslandi hendir 10 kílóm á fötu á ári. Þetta er svo astnalegt finnst mér. Þess vegna líka er ég svolítið að berjast fyrir þessu að svo astnalegt að vera í þessum vítahring, að vera eitthvað að vinna, fá peninga fyrir það og hendunum. Og eiginlega enn sorglegar er þegar við erum að kaupa alltaf mikið mat, borðum alltaf mikið og svo endum við með að sitja í einhverju bílarleiðin í vörgklass sem að örugglega 90% finnst leiðilegt að gera til að hlaupa af okkur þessi auka kíló sem við erum búin að dæla inn. Þannig að tíminn er verðmætari og maður getur slappa bara af á Spáni eða með vinum sínum eða gert eitthvað annað en að henda honum. Það er það eiginlega sem við erum að gera þegar við erum að henda mat. Það er nóg til af mat handa öllum í heiminum, en það er bara þessi ójöfnuður sem er í gangi. Við vestrænu búarnir, við erum svolítið góðu vön og það tala einn af hverjum 9 jarðbúum þeir fara svangir að sofa. Á meðan við hin erum á hamsturs hlaupabrettinu í vörgklass, náðast af okkur. Svo er það stóra vandamáli að ruslatunnur í heiminum er að borða 60% hollari mat en börn. Börn er að borða nagga og eitthvað frá McDonald's, að meðan ruslaföturnar er að fá allt salatið og eplin og ávextina og annað. Þannig að þetta er líka þetta ójafnvægi, þetta er svolítið asnalegt hvernig þetta hefur verið þróast hjá okkur. Það er nokkrir, eins og hann nefndi, fólksfjölgunin sem er framöndan í heiminum og hún er gríðarleg. Við erum náttúrulega allt of mörg nú þegar. Þetta er eins og einn af mínum fyrirmyndum sem er að koma til landsins sem heitir Jane Goodall, ég veit ekki hvort þið kannist við hana. Hún segir að hún ætti einu ósk, það var óskin hennar svo að það væri færra fólk á í heiminum, út af að við erum bara orðin alltaf mörg. En það er ekkert að fara að breytast. Árið 2050 erum við að fara að verða 9-10 milljarðar og þá er alltaf svona snillingar og sérfræðingar, og ég tek það fram að ég er áhugamanneskja, ég er korrupt, að það þurfa að auka matvæluframleiðsluna 70% til að standa undir framboði fyrir þessa miklu aukningu. Og ég sem áhugamanneskja sé samt að það er svolítið skrítið út af því að það er alveg framleiddur nóga mat, við erum bara að henda honum. Þannig að við ættum eiginlega að byrja á því að hætta að henda mat og sjá hvað það dregur okkur langt út af því að það er ekkert hægt að auka framleiðslu matar 70%. Það er bæði út af global warming, það er að fara hitna allverulega hjá okkur á jörðinni og það þýðir það að það verður meiri þurrkar, það vantar mold, það fyrir meira vatn. Þannig að þetta er ekkert mjög flókið reikningsdæmi að sjá það að það mun aldrei ganga og það er margir sem að ganga það langt að segja að framtíðar flóttamenn í heiminum, það eru þeir sem eru að fara að flýja
landsvæði sunnan Sahara út af því að það verður ekki hægt að rækta þar. Þannig að þá erum við ekki bara með hrædda stríðsmenn, eða með flóttamenn sem eru að flýja stríðið, þá erum við alltaf komið með svanga flóttamenn sem eru bara að berjast fyrir lífið sínu og geta framleitt mat. En Sigmundur Davíð, hann sá nú ýmis tækifæri í þessu, en það er önnur saga. Við fáum endalausar viðvaranir að við séum að gera eitthvað rangt og að þetta stefnir í óefni og annað, það er alltaf eitthvað fréttir af því öllu, en það er eins og við séum ekki alveg, við einhvern veginn erum ekki alveg nú að móttækilega fyrir þessu. Og eins og hann segir, þau eru búin að berjast fyrir þessu síðan 1990, það er mjög sérkennilegt að við séum ekki komin miklu lengra, það er mjög sérkennilegt að við séum ennþá að henda, Ameríka er að henda helmingi af þeim mat sem framleiddur er. Mjög sérkennilegt að Ísland sé ekki framalega í umhverfismálum, til dæmis flokkun og öðru. Við erum mjög aftarlega á meirinni, myndi ég segja, út af því að við erum alltaf að fá þessar viðvaranir. Og það er alltaf eins og við séum að bíða eftir því að einhver annar gera þetta fyrir okkur. En eins og ég segi, við, náttúrulega mannfólki, við sköpum þennan vanda og við erum þau einu sem getum leyst það og við getum það bara sem einstaklingar. Og þetta við erum jú all einstaklingar. Þetta eru bara myndir af ruslahaugum og urðunarstöðum, eins og við vitið, það er náttúrulega fáránlegt að vera að flokka ekki og láta þetta enda í urðun. Það tekur í blandsvæði, þið þekkið þetta allt, metangasið og allt þetta. Þetta er eiginlega bara ofneyslan okkar í vestrænum ríkjum sem hefur skapað þetta vandamál sem við stöndum fram fyrir. Við erum bara of gráðug. Þetta er hann fór aðeins til Ameríku þessi og kom svona tilbaka. Og af hverju erum við að henda mjög miklu og af hverju erum við að kaupa svona mikið? Þetta eru Fight Club sem er frekar góð mynd, að við séum bara alltaf að kaupa hluti sem við þurfum ekki með pening sem við eigum ekki, tökum bara yfirdrátt fyrir honum, til að ganga í augun á fólki sem okkur líkar eiginlega ekkert einu sinni við. Og þetta er líka svolítið gott dæmi í Kristnihaldindu Jökli þegar hún bauð upp úr 17 sortir. Við erum ennþá svolítið föst í því að það er eins ás afmæli hjá okkur í barni og það eru 17 sortir á borðunum. Þannig að við erum eiginlega bara að drukkna í rusli. Þetta er listamaður sem tók þessar ljósmyndir og þetta myndaði sér hann gekk út á það að hann fékk fjölskyldu og rusliðara eftir 1 viku og letið liggið í. Og þá getið bara margfalda þetta með, hvað er við, 7,eitthvað milljarðir. Af hverju erum við að henda mat? Af hverju erum við ekki í tengingu við mat, þú veist? Ég held að ástæðan sé að við séum ekki í tengingu við mat lengur. Við förum, og sérstaklega ekki ungt fólk, við förum út í búð og kaupum okkur fiskiflak í frauðplasti og við áttum okkur ekki alveg á hvað er á bakvið. Það eru sjómenn sem eru búin að fara út í ólgusjó kannski að berjast fyrir lífi sínu til að afla þessa fisks fyrir okkur og við, einhvern veginn, fyrir okkur er þetta bara eitthvað sem er bara í búðin í frauðplasti. Við tengjum ekki. Hamborgarinn, hann fyrir gegnum heldur gott ferli og það talaði að ein belja, ég held að hún drekki 70 lítra á vatni á dag, þannig að ég geti ímyndað okkur hvað fyrir mikið í það og kornið og ostin og grammit og allt sem að fer í að búa til einn hamborgara af auðlindum. Það er tíminn er kominn. Þetta er best fyrir, það eru framleiðendur sem ákvað þá dagsetningu. Ef við kíkja á hunangsdollu, þá út í búð næst, það er 2017 á henni, en hunang getur dugað í 1000 ára. Þú veist, þetta er lausnir, við kaupum á mikið ljóta grammetið, þekkið allt það sögu. Við viljum alltaf grammetið sé svona þegar við kaupum það út í búð, en svona vex ekki grammeti. Og tíminn hafa breyst, þetta er náttúrulega líka einn ástæðan fyrir því að öllum þessum umbúðum, við getum ekki með hellt upp á kaffi lengur, við þurfum að og það sem er allt komið í plast og annað. Ég verð bara að koma síðar, út í tíminn í búinn og þetta er annað, þetta er líka einn ástæðan fyrir því að við erum, það er náttúrulega Jóakim Aðalund er alltaf að reyna að láta okkur kaupa meira og það er alltaf ykkur að græða, það er þess vegna sem við erum alltaf auðkeypt, það er fólk sem að fyrir markaðsfræði háskóla og veit alveg hvað það er að gera, það er alveg með okkur á sínu bandi og lengi vel var alltaf að tala að halta á matnum, þá finnur þú, ef þú tekur kernuna þá náttúrulega finnur ekki fyrir hvort að kaupa mikið og kaupur mikið, þannig að það er alltaf hvatningin að halti frekar bara á körfunniðinni. En þeir eru nú fljótir að finna lausn á því, þannig að alltaf núna, körfunnar eru alltaf bara í kerru. Þannig að við bara endum á Leonardo DiCaprio í Óskarsræðinu sína þar sem hann var að tala að við getum bara ekki take it for granted að jörðin okkar. Það er við sem við getum passað upp á hana og það er engin annar að fara að gera það og ef þetta
fokkast upp í okkur, þá bara það þannig og þá enginn að fara að bjarga okkur og engin peningar. Þannig að takk fyrir mig. Bestu þakkir Rakel fyrir þetta. Leiðir Umhverfisstofnunar og ferðaþjónustunnar skarast sífellt meira enda af ástæðum sem að þið öll þekkið. Ólafur Atladóttir ferðamálastjóri hokin af reynslu á þessu sviði og við fáum nú að heyra aðeins hennar hugmyndir það hvernig við getum gert þetta betur. Já, góðan daginn. Það gaman að sjá ykkur all hér í dag. Ég var reyndar farið að vera og á yfir ávarpi Kristínar því hún eiginlega búin að segja flest sem ég ætlaði að segja. Ég veit ekki alveg akkur úr flexnum, Kristín. En bara til hamingju með daginn, enn og aftur. Ég heiti Ólafur Atladóttir og ferðamálastjóri. Þegar ég var að velta fyrir mér yfirskriftinni sem að mér var fengin, það oft ágætt að taka að sér að ávarpa svona þing vegna þess að yfirleitt fær maður svona titil og þá svo bara reyna að vinna sig inn í hann oft á tíðum. Að þá byrjaði ég að velta fyrir mér hvað ferðamannastaðar væru og það vill svo vel til að í þeim lögum uppbyggingu innviða sem að voru nýlega samþykkt og sem umhverfisráðherra minntist á hana, þá eru ferðamannastaðir skilgreindir að ég tel í rauninni í fyrsta skipti í lögum. En það svolítið skemmtilegt að innan þessara laga þá eru ferðamannaleiðir skilgreindar sem leiðir, ferðamannastaðir eru skilgreindir sem staðir og ferðamannasvæði eru skilgreind sem svæði. Sem að ég nú ekki lögfræðingur en mér finnst þetta svolítið skemmtilegt af því þetta segir mér kannski ekkert rosalega mikið hvernig við ætlum að afmarka þessa mismunandi staði. Og hvað þá ferðamannastaður? Þetta mynd af Mývatni. Mývatnssveit hefur löngum haft mikið aðdráttarafl fyrir ferðamenn og þá getur maður velt fyrir sér hvort að við eigum að tala Mývatnssveit í heild sem ferðamannastað eða kannski ættum við að tala hana sem ferðamannasvæði og skiptinu upp í marga samhangandi ferðamannastaði, svo sem eins og þá mögulega skútustaðagíga sem að væri þá ferðamannastaður og þetta reyndar ekki skútustaðagígar, heldur gígar sem eru við fjallið Vindbelgjafjall og svo má svo velta fyrir sig hvort að Mývatni sjálft sé þá ferðamannastaður. Þrátt fyrir að fara nú ekki margir á vatni þá er það óneitanlega vatni sem er kannski grunn og frumforsenda þess að svæðið hafi aðdráttarafl. Og ef við tengjum það við græna ferðamannastaða þá getum við velt fyrir sig hvernig myndum við gera Mývatn sjálft að grænum ferðamannastað og ég get nú svo sem sagt ykkur sem svona svolítil heimamanneskja að þegar Mývatn eru grænt sem gerist reglulega þá þykir það nú ekkert spes skemmtilegt. Þannig að það er spurning hvort að heimamenn myndu vera sáttur við Mývatni sem grænan ferðamannastað, frekar en til dæmis einhvern veginn öðru svo litin. Og til þess að hjálpa mér í að ná svona einhverju samhengi og einhverju svona tengslum við hugtaki grænn ferðamannastaður og þá fór ég og googlaði, svona eins og maður gerir í dag. Og ég fann bara enga skilgreiningu á grænum ferðamannastað. Fann hins vegar talsverða skilgreiningum á grænni ferðaþjónustu og svona maður getur alveg tengt við þær skilgreiningar, annars vegar að þá vísað í ferðaþjónustuna, atvinnugreinina sjálfa, víðast hvar og svo oft á tíðum vísað bæði í atvinnugreinina og þá rekstraraðila sem eru innan ferðaþjónustunar og í rauninni þá sem eru að neyta ferðaþjónustunar, það er að segja ferðamennina, hvernig þeir haga sér í sínum ferðum. Og þetta finnst mér líka áhugavert þegar við fyrir að velta fyrir okkur hugtakinu grænir ferðamannastaðir og mér finnst ágætt að Hans hérna áðan, hann nefndi það að við erum fann að setja alls konar forskeyti fyrir framan ákveðin hugtök, græn og blá og hringlaga og ferköntuð og línuleg og ég veit ekki hvað og hvað. Og aftur að því að ég átti svolítið erfitt með að tengja þetta grænn ferðamannastaður, þá fór ég aftur að velta fyrir mér hugtakinu grænt. Hvað þýðir það í rauninni? Að því að stundum verðum við svolítið svona við lendum í svolítið svona hugtaka hóglífi með því að við notum hugtök á þess að velta því fyrir okkur hvað þau þýða eða hvað þau fela í sér. Og hér á Íslandi þá segjum við oft að allt sé vænt sem vel grænt, nema eins og ég segi, kannski í Mývatnssveit á ákveðnum tímum. Við tölum grænt bókhald og það er jú mjög jákvætt að vera með grænt bókhald, ekki satt. Það er jákvætt að stíga græn skref. Grænsápa er jú jákvæð, hún er bæði náttúruvæn og mjög góð parkett,
skilst mér, hans nú ekki mjög til að skúra en það nú önnur saga. En grænsápa hefur líka verið notuð í annars konar tilgangi, hún hefur verið sett í Geysi og það má velta fyrir sér hvort að með því hafi leyst úr læðingi græn orka. Og þetta enda strokkur en ekki Geysir, af því þetta erindi það sem ég ætla að sýna ákveðin tiltekin náttúrufyrirbrigði, segja frá ákveðin tiltekin náttúrufyrirbrigðum og sýna önnur. Og svo grænt líka stundum sett fyrir framann hugtök og verða það neikvætt, af því að okkur þykir ju ekki merkilegt þegar að fyrirtæki stunda grænþvott, það nokkuð. Þannig að já, ég átti svolítið erfitt með að tengja við græna ferðamannastaði sem eitthvað svona tiltekið og merkingaþrungið. Og fór svo að velta fyrir mig hvort að ástæða þess að við tölum græna ferðamannastaði sé einhvers konar gróðurleysis minnumáttakkennd. Eða einhver áhrif erlendis frá. Og þá fór ég að tengja við minn uppáhaldslit sem blár. Og hann jú litur tærleikans, hann litur loftsins og himinsins, sjávarins og meira sem blá fána, ekki sett, blámóðu íslenskra fjalla og svo dýragrassins sem mitt uppáhaldsblóm. Og ég ætla eiginlega bara svona í einhvers konar gelgjulegu móttrúakasti að tala bara bláa ferðamannastaði í staðinn. Og mér finnst það bara miklu betra hugtak. Því nú það hefur í rauninu heldur ekki verið skilgreint og ekki einu sinni reynt að skilgreina það. Þannig ég má þá bara skilgreina það alveg sjálf sem bara alveg ágætt. Og hvað þá blár ferðamannastaður? Og þá aftur getum við komið að þessari skiptingu að því okkur mönnunum svolítið tamt að reyna að flokka hluti og afmarka og búa til eitthvað svona sérstakt og kassalega. Og við með land og Ísland gæti talist ferðamannaland og kannski vart hjá því komist að kalla það ferðamannaland nú orðið. Við með svæði og við með staði, en kannski þurfum við að horfa á hlutina meira í heild. Og við þurfum kannski að horfa, og við getum kannski heldur ekki slitið svæðin eða staðina úr samhengi við ferðalagina, því að ferðamannastaður getur varla verið ferðamannastaður eða engin ferðamenn. Og þá veltir maður fyrir sig hvort að liturinn á ferðamannastaðnum verði þá kannski mögulega uppbundin við upplifun og atferli ferðamannsins. Og þið sjáu þessar tvær myndir, það svolítið stereotypískar og við svona kannski fáum ákveðin hugrenningatengsl við hvort ferðamáta fyrir sig. En ég ætla ekki athygla á því að báðir þessi ferðamenn geta haft mögulega jákvæð áhrif á staðina sem við heimsækja. Þeir geta haft engin áhrif og þeir geta báðir haft neikvæð áhrif. Þrátt fyrir okkur svona, það sem sé búið að blása okkur svolítið í brjóst að maðurinn á hjólinu hljóti eðli málsins vegna að hafa jákvæðri áhrif. En það ekkert endilega víst að því við þurfum að hugsa neyslun okkar algjörlega í heild. Við getum ekki slitið þennan ferðamannastað, landmannalaugar, úr samhengi við því ferðalagi sem að viðkomandi búin að vera á og alla aðra staði sem hann hefur komið á og alla þá ferðaþjónustu sem hann hefur notað eða nýtt sér. Og hver þá tólin okkar þegar við ætlum að hugleiða að byggja upp eða skilgreina og vinna með bláa ferðamannastaði? Við getum kannski, að því að það svo gott að flokka, þá getum við annars vegar flokkaðið gagnvart náttúru og umhverfi og það myndi þá vera skipulag. Hvernig skipuleggjum við bæði vinnuna, landsvæðin og alla okkar hugsun í rauninni? Hvernig búum við til heildarsýn staðinn í heild og þá ekki bara yfirbragðið, heldur líka hvernig við erum að nýta hann, hvaða skilyrði setjum við fyrir umgengninni og hvaða stefnu, hvaða framtíðarsýn og hvaða aðgerðir tengjum við þá stefnu og hvar viljum við að staðurinn sé eftir einhvern tíma. Af því að núna kannski erum við ekki eins mikið farin að tala að til dæmis friða staði sem einhver statísk fyrirbrigði, hefur farin að friða kannski líffræðilega ferla og jarðfræðilega oft á tíðum. Og þess vegna ekki verðum við að hugsa hlutina og allt í lífinu sem eitthvað sem á hreyfingu. Og við getum skilgreint tólin gagnvart þeim sem að nýta sér náttúru og umhverfi sem atvinnutækifæri. Við getum sett rekstrarskilyrði. Og við sem hér sitjum í dag, við getum öll velti fyrir okkur hvers vegna það reynir svona illa til dæmis að setja atvinnustefnu innan þjóðgarða sem eru skilgreindir staðir eða svæði sem við erum búin að setja reglur og umgengnisskilyrði fyrir, en það verið samt einhvern veginn standi í okkur að búa okkar eigið kerfi sem við byggum til alveg sjálf, við skrifum lögin alveg sjálf og það verið samt reynast okkur svona erfitt að búa til einhver skilyrði þannig að þeir sem að nýta sér þessi svæði sem auðlind og sér til framdráttar og sem atvinnutæki og vilja gera vel, ég ætla að fullyrða það, að þeir fá einhvern svona tiltekinn ramma til að starfa innan. Að því að má alveg vera misjafn eftir stöðum, það mega vera misströng skilyrði fyrir starfseminni og svolítið skrítið okkur reynist þetta svona erfitt.
En við þurfum líka, við getum ekki bara barið á fólki með spýtu, við þurfum líka að leiða það áfram og reyna að komast að sameiginlegum skilningi og við kerfisbindum það gjarnan inn í umhverfiskerfum sem eru þá skrifuð og skráð og við höfum auðvitað Svaninn sem að þið á Umhverfisstofnun þekki mæta vel, við höfum Earthcheck, vottuð svæði og svo má ég náttúrulega, mér er bannað að fara upp í pontu og ræða gæðað umhverfismál á þess að nefna Vakan sem er gæða og umhverfiskerfi ferðaþjónustunnar og það er gaman að nefna það að sá staður sem við erum á í dag hann gæti, jafnvel kallast grænn ferðamannastaður, Grand Hotel, vegna þess að ég var hér síðast á miðvikudag að veita Íslands hótelum, sem sagt 6 hótelum innan Íslands hótelakeðjuna, viðurkenningu fyrir þáttöku í Vakanum og Grand Hotel er þar af með gull umhverfismerki Vakans og bara, ég held að við ættum bara að klappa fyrir þeim fyrst að þið eru hérna. Þannig að ég held að við þurfum að skapa þessa heildarsýn, við þurfum að hugsa út fyrir staðina sjálfa, við þurfum að nota kannski hugtök sem að kannski eru að einhverju leyti klassískari og hefðbundnari og að einhverju leyti kannski merkingaþrungnari. Þannig að við þurfum kannski að móta umsýslun okkar, skipulagið og stefnumótun á forsendum sjálfbærni. Við þurfum að bera virðingu öll saman fyrir umhverfun okkar og náttúru þeirra svæða sem við heimsækjum eða nýtum. Og við þurfum öll sem eitt að sýna ábyrga ferðahegðun og þeir rekstraraðilar sem að hjálpa okkur að komast á staðina og upplifa þá að þeir þurfa að sýna ábyrgð í sinni nýtingu. Og svo ætla ég bara að þakka ykkur fyrir að hlusta. Takk kærlega fyrir þetta, Ólöf. Við getum aldrei fengið svona margar kanónur undir eitt þak á þess að fara aðeins yfir tímann. Þið verður bara að afsaka það en við látum þetta ganga. Það er stóra spurningin hvernig við erum auðvitað í að standa okkur í að þjónusta þessa gesti okkar sem hingað koma leið og við vendum landið. Einar Torfi Finnsson er landmótunarfræðingur og einn af stofnendum og eigendum fyrirtækisins Íslenskir fjallaleiðsögumenn. Hann hefur áratuga reynslu af leiðsögn og ferðamennsku og verður að teljast einn af reynslu meiri mönnum landsins á því sviði. Það verður því mjög dýrmætt að fá hans sýn á málin. Einar Torfi, gjörðu svo vel. Góðan daginn, ágætu fundarmenn. Það er ákveðin áskorun að ramma inn svona erindi í 7-10 mínútur. Tala ekki ef að fólk svo Ólöf Ír búið að vera undan mér og stela helmingnum af hugmyndunum. Þannig að Ólöf, þú skammaði Kristínu hérna á hann, út í hempin. En já, ég lenti í sömu hremmingum og Ólöf greinilega. Ég fór strax að hugsa hvað þýðir grænn ferðamannastaður og hvernig skilgreinir maður orðið staður. Þetta er reyndar svona á sama meiði og ég hef lent í á erlendur ráðstefnum að skilgreina orðið lokal. Það er þess virðast aldrei örlítið við það, þannig að maður viti hvað maður er að tala og ég bjó til mína eigin skilgreiningu. Að ferðamannastaður væri svæði frá nokkru fermetrum upp í einhverja 20 ferkílómetra á flatamáli þar sem mannvirki og eða náttúrufyrirbæri eitt eða fleiri draga til sem ferðamennum lengri eða skemmri tíma. Og þá erum við með undir þeim hatti alveg ótrúlega flóru af svæðum. Seljalandsfoss sem er til þess að gera takmarkað landsvæði samanborið við Landmannalaugar eða Skaftafell. Minna til þess að þjóðgarðurinn í Skaftafelli þegar hann var stofnaður var 500 ferkílómetrar. Ferðamannastað, ferðamannastaður er þá grænn ef að nýting hans er sjálfbær, ekki gengi á náttúrugæði svæðisins og upplifun gestanna er svo að það sé ekki ómargir gestir til þess að gæði upplifunar séu óskert. Og svo reyndar einn ágætispunktur viðbót í morgun það að þetta skiptir máli líka hver upplifun heimamanna er. Og fyrir mér þýðir sjálfbærni að innviðir beri þá umferð sem fer svæðið, að svæðið sé ekki mengað vegna komu ferðamannanna eða sem sagt að þeirra völdum versni þau náttúrugæði og að kolefnisspor ferðamanna, það er jú eitthvað sem við verðum að horfast í augu við í dag, að það sé lágmarkað og rétt eins og þetta ágæta erindi hérna áðan frá Hans
bent okkur á að fyrir að síðar að það þurfa að komast út úr kolefnisefnahagnum. Þannig að við hljótum líka að stefna því ferðaþjónusta að lokast ekki inni í olíunni, heldur hugsa út fyrir boxið. Nú, þetta var svona inngangurinn. Mér langar þá að leggja aðeins út frá þessum stað. Þetta er Alhambra í Andalúsíu á Spáni. Þetta er sem sagt fjölmennasti ferðamannastaður Spánar sem er næst mesta ferðamannaland í heimi. Við Alhambra koma 2,4 milljónar ferðamanna á ári, eða það var talan 2014 og reyndar sá ég líka á netinu að staðurinn heldur áfram að vera mjög vinsæll. Þeir hafa hámarkað 6.600 gesti á dag og í hluta af höllunum er takmarkaður tími sem gestirnir mega að vera og það er líka skylda að vera með leiðsögumann í gegnum þann hluta af þessum höllum. Nú, við eigum ekkert Alhambra, en við eigum alls konar staði og ég velti fyrir mér hvort þetta sé Alhambra Íslands. Þið þekkið nú væntanlega staðinn. Hvernig ætlum við að nálgast þetta að hafa ekki of marga? Við erum jú komin í, þessu ári stefnum við 1,7 milljónir ferðamanna. Þannig að staðir eins og Geysir eru bara skamman spöl frá því að vera komin með töluna sem Alhambra er með. Ég velti fyrir mér hvernig við förum að og ég legg hérna til nokkra hluti. Ég held að við þurfum skýra stefnu hámarksfjölda á ferðamannastaði. Ekki bara einn, heldur alla okkar helstu staði og við þurfum að byggja það á vönduðum þolmarkarannsóknum. Það eru til nokkrar en það þarf að bæta betur. Sjálfbærnishugsunin ætti að reyna að ýta undir ferðalög gangandi fólks hjólandi og með almenningssamgöngum. Það er jú kolefnissporið. Litlir hópar með leiðsögumanni telji vera bestu eininguna vegna þess að það er auðveldast að hafa stjórn. Það er auðveldast að fræða og hafa stjórn á litlum einingum undir leiðsögum. Og ég tel að leiðsögumenn þurfa að hafa undirgengist námskeið í náttúruvernd. Ég er ekki að tala um landvarðanámskeið, ég er að tala kannski um seminar upp á hálfan dag eða einn dag eða eitthvað slíkt. Við þurfum í raun og veru að verða smá framlegging á Umhverfisstofnun eða þjóðgarðsyfirvöldum eða öðrum slíku apparatum sem að standa fyrir fræðslu. Á viðkomustu svæði tel ég rétt að ferðamönnum sé ekki hleypt inn án leiðsagnar sem gæti verið í boði á staðnum eða þá að þeir séu í fylgd með leiðsögumanni sem hafi fengið einhverja grunnfræðslu sjálfur hvernig ber að umgangast þessa staði. Mér langar í þessu samhengi aðeins að pota í útbreidda misskilning sem ég finnst ég verða var við að hópferðir inn á ferðamannasvæði þýði að ferðaskrifstofa maki krókinn en að það sé einhvern hátt heppilegri túrismi að hafa fólki á bílaleigubílum. Ég er ósammála þessu. Bílalegu túrismin sem við öll í ferðaþjónustunni er einhvern leyti þáttakendur er í raun og óvistvænni upp á kolefnissporið og við stjórnum honum vel á svæðunum. Það er kannski nasti en samkvæmt Víði Reynissyni að þá sem er almannavarnafulltrúi á Suðurlandi að þá gekk miklu betur að eiga við hópa undir leiðsögn í Reynisfjöru í vetur heldur en einstaklingana. Það er alveg það sama í samt við staði sem eru viðkvæm náttúrusvæði. Einstaklingurinn á bílaleigubílum er á ferðalagi þar sem ýmsir ferðaþjónustu aðilar maka króki inn á sjálfsögðu eða sem sagt veita þjónustu. Það eru bílaleigur, það eru hótel, það eru ýmsir þjónustustæðir eins og veitingastæðir og önnur þjónusta sem er veitt og eini munurinn er að hann er ekki með leiðsögumann með sér. Ég nefni þetta vegna þess að það hefur ítrekað komið upp nú síðast í
í umræðum á þingi með tillögu frá þingflokki Bjartrar framtíðar gjaldtöku, að það eigi sérstaklega beina gjaldtöku að hópum með leiðsögn. Ég tel að ef að það eigi að beita gjaldtöku þá eigi hann sannarlega að ná yfir alla jafnt. Að lokum tel ég mikilvægt að aðgengi að takmörkuðum auðlindum sé háð hæfismati fremur en útboðum. Það sem sagt þessi atvinnustefna sem var minnst á hér í næsta erindu undan. Að ég held að sé mjög mikilvægt að falla ekki þá gryfjur að tengja takmörkuð gæði eingöngu við peninga, heldur við hæfi þeirra sem veita þjónustuna. Og ég bendi til dæmis á ólíka nálgun mismunandi stofnana ríkisins sem að ráði við landi, að þegar þjóðlenda eða staður í þjóðlendu við Fjallsárlón var boðin út fyrir ári síðan það bil á töluvert háverði, þar sem var lágmarksgreiðslan var talsvert há sem nefnd var í útboðsgögnum, þá voru engin sjáanleg umhverfi skilyrði eða skilyrði til sem sagt leigutaka á svæðinu það hvernig hann ætti að bera sig að í samt umhverfismál. Það var ekki hægt að sjá neinum útboðsgögnum, það var ekki heldur hægt að sjá fundagerðin hjá sveitarfélaginu á Hornafirði að það hefði eitthvað verið spáð í það. Og við hljótum að þurfa að velta því fyrir okkur líka ef við ætlum að beita okkur fyrir sjálfbærum ferðamannastöðum. Og að lokum, það eru mjög margar stofnanir sem að hafa með land að gera. Það er mjög mikilvægt að finna einhvern vettvang sem að ferðaþjónusta getur átt samtal við yfirvöld þessa hluti. Því ég held að við höfum alveg hellinga reynslu til að miðla til opinberra stofnana. Þá ætlum ég bara að þakka fyrir kærlega. Ég ætla að vona að ég hafi náð að vera nokkurn veginn innan tímaramans. Það ekki? Já, frábært. Nú var hann aðeins frjálsari. Það komið að lokum hjá okkur í þessu. Og við ætlum aðeins að heyra núna í starfsfólki Umhverfisstofnunar hvað við erum að gera í þessum málum, þar að segja hvað varðar grænt samfélag og græna ferðamannastaði. Gaman að heyra í rauninni að þið sé að tala það, að þið sé að skrifa öll sama fyrirlesturina, því þá þurfum við ekki að rífast hlutina. Þá erum við á sömu blaðsíðu og þá verður auðvelt að ganga í sömu átt. En hingað eru komin til mín upp á svið Elva Rakel og Björn Gunnlaugsson sem að vinna að málefnum sem að við getum sagt að séu tengt grænu samfélagi. Elva, það er þessi stemming sem allir er að tala í samfélaginu, að fólki finnst að við séum sífellt að verða grænni og grænni, þrátt fyrir að séu þetta líka gagnstæð sjónarmið. Hvað segir þú? Ég er bara alveg algjörlega sammála því. Og við sjáum það mjög mikið í uppgangi þeirra verkefna sem við erum að reka. Ef við tökum bara Svaninn, umhverfismerkið Svaninn sem dæmi, þá hann átt mjög góðu gengi að fagna undanfarin ári, eða allt frá hruni, og eru núna með 32 íslenska leyfishafa. Og svo erum við líka með nýlega verkefni, svo græn skref í ríkisrekstri, sem er mjög skemmtilegt verkefni þar sem við erum bæði að styðja og hvetja stofnanir til að gera sinn rekstur umhverfisvænni. Og ég þori eiginlega fullyrða að svona verkefni hefði ekki hlotið svona góðan hljómgrunn fyrir kannski 6-8 árum síðan. Þannig við sjáum það að jarðvegurinn er mjög frjór akkurat núna. Björn, þú ert á kafi í efnamálunum og efnið, þetta er allt í kringum okkur, þetta er í verslunum, þetta er bara hér inni í teppunum og hingað og þangað. Hvað er Umhverfisstofnun að gera svona til að fræða almenningum, til dæmis hættu af efnum? Hjartað í okkar starfsemi þar er svokallað þjónustuborð. Það er sem sagt raun og veru bæði rafrænt og órafrænt, rafrænt þjónusta. Við sem sagt erum með upplýsingar á heimasíðu okkar bæði fyrir atvinnulífið og fyrir almenning allt sem varðar efni. Atvinnulífið þarf kannski meira að horfa til svona lagarammas og laga og reglna, meðan almenningur þarf svona meira upplýsingar hættu sem geta fólkist í efnunum. Hvað get ég gert og fólk almennt fyrir sig og sína fjölskyldu svona til þess að vera á varðbergi gagnvart þessu? Það er náttúrulega mikilvægt að fylgjast með umræðinu sem er í gangi á hverju sinni. Það er náttúrulega mikið af upplýsingum sem að flæðir yfir mann og það er mikilvægt að reyna að átta sig á því hvað svona er gagnlegt af þeim.
En svona í daglega lífinu þá myndi ég segja að það geti nefnt nokkur atriði eins og til dæmis að nota ekki vörur sem eru með hættumerkingum. Það er góð leið til þess að varast hættur. Það er að nota vörur sem eru umhverfisvottar eins og svansmerkta vörur því þær innihalda ekki nein alvarleg eða hættuleg efni. Einmitt, við erum líka á svansvottuðu hóteli. Vildi nefna þetta viðbótar við þessi verðlaun sem að Óli Býr var að veita. Þannig að við erum svo sannarlega á grænum ferðamannastað. En það, einmitt, út frá þeim punkti, Elva, það meira fyrirtæki sem að láta til sín taka heldur en hver og einn? Það segja fólk. Nei, ég myndi ekki segja það. Mér finnst þetta nefnilega ganga mjög þvert yfir samfélagið og maður sér þessar svona undiröldu mjög víða. Allir sem að taka þátt í hérna bæjarþorpi nútímans, Facebook, þeir sjá þetta, þessi umræða í gangi allstar. Við sjáum hópa spretta upp endurnýtingu úrgangs, matarsóun, plastpokanotkun og fleira. Þannig að fólk hefur virkilega áhuga á þessu, einstaklingar og almenningur og við höfum einmitt að koma til móts við það með því að reka núna nokkur ára skeið vef sem heitir grænn.is og þar getur við lesið til allt milli heimins og jarðar að tengist grænum lífstíl. Hvort sem hávaði umhverfi okkar, það getur verið útskýringar á hvað merki þýða mismunandi merki á vörum eða upplýsingar til svona barnsamandi kvenna eins og mín hvernig að forðast varasamefni í neytendavörum til dæmis. Nákvæmlega. Stuttasvar við þessu Björn, í efnamálun þá talað kokteiláhrif. Ég veit að ásatíðin í kvöld ekki að spila þannig kokteiláhrif. Hvað þýðir þetta? Það þýðir sko í grunninn það að við erum með svo mikið af efnum í umhverfinu og mörg af þessum efnum geta ekki verið að talast vera hættuleg. Ef þú lítur á hvert efni fyrir sig, sko, þá er ekkert að sýna fram á það. En það þegar þau koma saman í efnasúpunni sem við köllum, sem að þetta verður hættulegt. Það leggja saman áhrifin af þessum efnum og það sem verra að það magnast líka einhvern veginn upp áhrifin. Þannig að við förum að fá alvarlegar afleiðingar af þessu eins og ofnæmi, auki tíðni krabbameins og hormónaraskandi áhrif eins og hafa berlega komið í ljós mjög víða. Ég get nefnt 2 dæmi. Það eru karlmenn í Danmörku, þeir framleiða minna sæði heldur en áður og það algengt að halakortin breytist ekki froska, verði ekki kynþroska. Þá vita allir hvað gerist, ekki neitt. Og ekki viljum við fækka dönum. Síður en svo. Skemmtilegir. Hljómandi gott. Takk fyrir þetta, Kella, græna samfélagið, Elva og Björn. Og þá aðeins meira grænu ferðamannastæðina. Það þetta eins og ég var að nefna áðan að það eru alltaf sífellt fleiri og fleiri snertifletir þar á milli og fer bara vaxandi. Aðalbjörg Birna, Hildur og Renei eru fólkið okkar sem að vinnur á ýmsum sviðum og í ólíkum teimum að þeim málaflokki. Það búið að tala svolítið það byrjuð allir á því í rauninni að skilgreina hvað grænn ferðamannastæður og fólk svona hefur líka og ólíka sýn á það. Birna, hvað myndir þú segja? Ert þú með kveikt á þessu? Já? Prófaði? Jó. Bakmallir. Ok. Herri, já, þetta mjög góð spurning. Hvað grænn ferðamannastæður? Ferðamálastjóri farinn? Sko, það nokkur atriði sem við þurfum að hafa í huga þegar við erum að horfa til grænna ferðamannastaða og í fyrsta lagi þá það náttúrulega skipulag eins og hefur komið fram. Við þurfum að skipuleggja þessi svæði, við þurfum að horfa heildstætt á það hvernig við ætlum að stýra þeim. Við þurfum að horfa til þess hvað mikilvægt að vernda og hvað ætlum við að sýna almenningi og hvað ætlum við að hleypa honum að. Nú þegar við erum búin að búa til þessa framtíðarsýn fyrir staðinn okkar að þá mjög mikilvægt að tryggja það að sé fjármagn til þess að reka þessa staði og til þess að ráða þeim fólk og byggja upp mannauð sem svo ýtir eftir framtíðarsýninni, vinnur eftir þessari framtíðarsýn. Annað sem við þurfum að horfa til líka það að fyrirtæki og rekstraraðilar að fá þetta fólk til samstarfs við okkur inn á svæðunum. Við þurfum alltaf að vera að horfa til þess að þeir sem að vinna inni á grænum ferðamannastöðum séu rauninni að leitast við að lágmarka þá sín umhverfisáhrif, til dæmis með umhverfisstjórnunarkerfum. Nú svo rosalega flott líka að byggja upp vistvæna innviði og það einn pósturinn í því að búa til græna ferðamannastæði. Það flott að koma til dæmis á rafmagnsbíl á ferðamannastað, geta stungið hann í samband og láta hann hlaða á meðan
er verið að skoða svæðið. Eitt sem er mikilvægt og eiginlega bara það allra mikilvægasta að við séum að tryggja gæðin, að við séum ekki að ganga á gæði þessara svæða og við séum að tryggja þessa einstöku upplifun þegar fólk kemur inn á svæðið. Og ef við viljum svo ganga alla leið og tala til dæmis sjálfbæra ferðamannastaði, að þá hægt að fara í gegnum viðurkennda vottun. Nákvæmlega. Og að því þú ert að tala þá, við sáum myndina áðan hjá Einari Torfa af náttúrunni, ef maður hugsa bara alveg eins og kapítalisti, þetta bara sölu varan og ef hún ónýt þá kemur enginn. Og þá það spurningin til þín, Hildur, hvernig varðveitum við þetta verndargildi og gæði svæðana? Sko, ein leið til að gera það að friðlýsa svæðin, en þegar við friðlýsum svæði þá við raunin að lýsa því yfir að svæði hafi sérstöðu. Það getur verið á svæðisvísu, það getur verið á landsvísu og það getur líka verið á heimsvísu. Þegar við erum friðlýsað þá búum við til umgengnisreglur fyrir svæðin og þær taka mið af því hvernig svæðin eru, þannig að þær eru mismunandi eins og svæðin eru mörg og það ekkert öll friðlýst svæði ferðamannastaðir. Ef við tökum til dæmis dæmi Surtsey þá þurfum við leyfi til að fara þangað, þannig að það mjög gott dæmi svæði sem bara ekki ferðamannastaður. Það sem að friðlýsingarnar eiga samt allar sameiginlegt það að við erum að reyna að lágmarka vistforða okkar. Við ætlum að taka með okkur allan úrgang, við ætlum ekki að ganga út fyrir stíga þar sem að það á við og svo framvegis. Dæmi kannski ferðamannastað þar sem við bjóða fólk velkomið og leyfa að njóta gæðasvæðisins en án þess að ganga á það til dæmis Teigarhorn við Berufjörð. Þar eru umgengnisreglurnar þannig að það ekki heimilt að hrófla við að taka steinana að fara með það út af svæðinu. En fólk boðið velkomið til að skoða það og þannig erum við að vernda gæði svæðisins þannig að komandi kynslóðar fá að njóta þær eins og við fáum að gera. Annað atriði kannski í því að vernda gæði svæðana það að búa til stjórnunar og verndaráætlanir og það mjög góð stjórntæki til að vernda þessi gæði. Gott dæmi það ný verndaráætlun eða nýleg sem fyrir Dynjanda, fyrir vestan. Og þar erum við í rauninni búin að móta okkur stefnu það hvernig við ætlum að taka á móti þessum gríðarlega fjölda ferðamanna sem kemur þar á hverju ári, hvernig við ætlum að byggja upp innviði, hvernig við ætlum að stjórna umferð og svo framvegis. Þar tökum við að því hvernig við ætlum að byggja upp og reka salerni, göngustíga, bílastæði, hvernig við ætlum að flokka sorp og svo framvegis. Mikið alltaf talað á svona ársfundum sóknarfæri og tækifæri og það allt mjög jákvætt en það eru væntanlega líka einhverju ógnir í grænni ferðamennsku. Hverjar eru þær? Já, ég komið með langur listi hér en ég ætla bara að blokka eitthvað út. Þessi sem ég að segja hér ekki tæmandi en ég bara að hugsa bara með tilliti til náttúruverndar og umsjónar verndarsvæða. Þessi markasetning Íslands allt ári hefur verið svolítið gengið misvel. Hafa gestir og á vetrartíma þegar frosin það hefur kannski lítil áhrif á náttúru en það hefur mikið áhrif á rekstur frístundasvæða. Það kann að vera kostnaðsamt að halda opna aðgengi á öruggan hátt. En hins vegar á vorin og haustin það hefur líka neikvæð áhrif á náttúru. Gróður mjög viðkvæma þessi tímabil og fuglalíf einmitt í varpstíma. Þannig að innvíðum líka göngustígar og blautir og svo framvegis. Þannig að mestu ógnin ég myndi segja að fjölgun landvarða og líka sérfræðingar sem að sjá verndarsvæði hefur ekki farið eins það hefur ekki fjölgað eins mikið og ferðamannastrauma. En svo annað sem ég langar að segja að það eru ferðaþjónustuaðilar sem eru ákveða hvaða vinsæl ferðamannastaður verður og stundum og hefur ennþá gert án samráðs við umsjónaraðila sem eru við en líka landeigandi og sveitarfélag og svo framvegis. Þannig að það ennþá farið að markaðssetja og auglýsa svæði sem mjög viðkvæm og sem ekki farin að kanna þolmörk og sem ekki ennþá með lágmarks innviðum, göngustíga og vegvísir. Einmitt að rétt að lokum hér, Hildur, það hefur ekki verið mikið að frétta friðlýsingamálum undanfarið, eitthvað
spennandi í bígerð þar, svona hvað var það sjálfbæra ferðamannastæði? Já, ráðherra kom nú inn að það í morgun en með tilkomin nýju náttúruverndarlagana þá var búið til nýr friðlýsingarflokkur sem verndarsvæði með sjálfbærri nýtingu auðlinda og hérna á þeim svæðum þá gert ráð fyrir að gæði svæðana séu nýtt en á sjálfbæran og hófsaman hátt og ein nýting til dæmis ferðaþjónusta og við höfum núna í samstarfi við sveitarfélög og aðila á svæðinu hafið undirbúninga friðlýsingu í Kerlingafjöllum og markmiðið þar að þar verði sjálfbær ferðamannastaður og öll þessi sjálfbærni hugsun og að við ætlum ekki að ganga á auðlindir svæðisins en jafnframt að nýta það mun komi ljós í gegnum all friðlýsingarskilmálana og við hlökkum mjög mikið til að klára það verkefni. Já, ég hugsa að margir aðdáendur Kerlingafjalla gleðjast enda mjög frægur staður. Takk fyrir kærlega þetta. En þá kannski svona bara í blá lokin aðeins til að velta því fyrir okkur til að binda þetta allt saman að þá af hverju erum við að tala þessi sértæku verkefni og af hverju erum við að fókusa á þetta? Þetta þetta hluti af einhverju sem miklu stærra en við sjálf. Þetta þetta hnattrænt mál. Þetta snýst mannin andspænis náttúrunni og jörðina og okkur í stóra samhenginu. Og þar eru fremst í flokki á því sviði, Þorsteinn Jóhannsson, loftgæða sérfræðingur okkar, einn fremsti landsins held ég bara, og Sigrún Friðriksdóttir sem vinnur að vatnsverndarmálum og verndun hafsins. Það aðeins búið að tala plastið, Sigrún, á þessum fundi. Af hverju þurfum við að hafa samt svona miklar áhyggjur af þessu? Það margir sem segja að þetta verður bara einhver sallið þarna í sjávarbotninum og hvað málið með það? Af hverju þurfum við eitthvað að vera að pæla þá meiri því? Það sem við höfum náttúrulega áhyggjur af því vegna þess að hafið okkur mikilvægt. Það kannski sérstaklega mikilvægt fyrir Ísland með margar aðrar þjóðir af því að sjávarútvegur okkur mikilvægur. Og svo það náttúrulega magni sem að finna í hafinu nú þegar. Við vitum að milljónir tonna af plasti hafa farið út í hafið. Og þegar ég var að skoða á netinu þá séum við til dæmis tölum það að það væri 8 milljónir tonna á hver einasta ári sem færi út í hafið af plasti. Og það magn bara aukast ef ekkert verður að gert. Þannig það mikilvægt að grípa til aðgerða eða skoða þetta frekar. Það sem við vitum líka núna það að plastið það eyðist ekki. Það brotnar bara niður í smærri einingar, þannig að vandamálið hverfur ekkert. Og við höfum væntanlega öll séð myndir af dýrum sem við föst í netadræsum, við föst í einhvers konar plasti. En við höfum líka áhyggjur núna af örplastinu sem að finna í hafinu. Og við það loða til dæmis ýmiss konar eiturefni eins og PCB og DDT og þetta örplast að fara inn í fæðukeðjuna. Það hefur þegar fundist í lífverum í sjónum og við vitum það að maðurinn efstur í fæðukeðjunni. Þannig að ef ekki annað, þá höfum það minnst águr okkar eigin framtíð. Einmitt að Þorsteinn í síðustu viku eins og við nefndum í upphaf fundar undirritaðir á þeirra Parísarsamkomulagið ásamt öðrum leiðtogum þjóða. Þetta var hjá Sameinuðu þjóðunum. Hver eru okkar helstu tækifæri til að draga úr þessum gróðurhúsalofttegundum? Já, einmitt til að vita hvar tækifærin eru, þá þurfum við líka að vita hvar losunin er. Og Umhverfisstofnun tekur saman hverju ári skýrslu losun gróðurhúsalofttegunda. Þarna sjáum við kökurrit yfir helstu flokkana. Og satt var því að þetta gríðarlega umfangsmikil gagnasöfnun sem stendur allt árið. Þannig að við getum verið að skipt hverju köku upp í kannski 50-100 undirkökur. Þetta svona stóra myndin. Þarna svona stærst í flokkurinn, heitir þarna iðnaður efnanotkun. Þar stóriðan langstærst. Stóriðan 38% af losun Íslands. Hún hins vegar undir kerfi sem heitir viðskiptakerfi Evrópusambandsins með gróðurhúsalofttegundir. Þannig að það lítur svona sínum eigin stýrireglum, menn geta verslað með kvóta og þessi pottur sem allir í minnkar. Þannig að þarna liggja ekki tækifæri einstaklinga og minni fyrirtækja. Þau liggja í hinum flokkunum og þá eru þá næstu flokkar og eftir. Það eru þá samgöngur sem eru 17%, landbúnaður fylgir strax á eftir með 16% og sjávarútvegurinn með 10%. Þannig að þarna í þessum 3 flokkum liggja okkar tækifæri. Sigrún, aðeins aftur til þín, er það gerlegt, maður velti fyrir sér, því að allt plast sem plastýrunni kemur til svona upp úr 1950. Áður fyrir var þetta efni ekki þekkt, en það ennþá til í einhverju mynd í heiminum og maður velti fyrir sér, eitthvað hægt að hreinsa þetta úr umhverfinu og kannski bara örstutt líka, hvað getum við sjálf gert?
Það kannski deilda meiningar það hvað hægt að gera mikið út á hafi. Það hafa verið einhverjar tillögur það, en að samanskapi að kostnaðarsamar og vandasamar aðgerðir, það sem mikið af plastinu hefur þegar farið niður á hafsbotn. Svo hefur við líka verið bent á það að allar hreinsanlega aðgerðir geta haft neikvæð áhrif á lífríki í sjónum. Bæði haft áhrif á dýrin sem eru það og síðan mikið að svifi getur komið upp með plastin sem verið að hreinsa. Það sem við þó getum gert, það er náttúrulega að reyna að skrúa fyrir kranan, að það bætist meira í sjóinn. Og síðan er önnur verkefni sem hafa verið mikilvæg og það er bara hreinsun á ströndum. Það er auðvelt að hreinsa ströndur. Það geta allir tekið þátt í því. Og það er að beita ákveðna aðferðafræði þannig sem við fáum tölur hvaðan er plastið að koma, einhverjar breytingar að gerast ef við erum árlegar vaktanir og svo framvegis. Hvað getum við gert? Ég segi bara að það geta allir gert eitthvað og við erum að tala mikið hér grænan lífstíl. Þannig við getum reynt að tilaka okkur hann. Við getum hægt að nota einnótar umbúðir. Við getum nota minna plast. Við getum sett plast í endurvinnsluna. Við getum hjálpað til að tína rusl. Og að samaskapi þá er það ekki bara einstaklingar og almenningur sem þarf að gera eitthvað. Fyrirtæki bera ábyrgð og sveitarfélögin. En skilaboðin kannski sem ég vil koma hér á framfæri er þetta: ekki gera ekki neitt. Nákvæmlega rétt að lokum og alveg í blárestina Þorsteinn, maður velti fyrir sér það mjög skrítið að Íslendingar sé ekki alveg fremstir í flokki hvað varðar rafbíluna því við eigum nóga orku. Þetta er svolítið eins og ef við varum að flytja endurnýjanlega orku til Texas að vera að fá olíu hingað. Þetta er svona, þetta meikar ekki alveg sens eins og maður segir. Ef við segjum að við myndum ganga út af þessum fundi með það markmið að vistvæða allan bílaflotan á þennan hátt á næstu 10-15 árum og það væri allir Íslendingar á rafbílum, myndum við þá ná, að því ég sé að samgöngur er þarna næst stærsti flokkurinn 17%, myndum við þá ná að bara eyða út mengun af völdum samgangna? Sko, við myndum ná að eyða út losun gróðurhúsalofttegunda. Það er bara hluti að helda myndinni. Við sitjum í raun uppi með ýmis vandamál áfram. Rafmagnsbíl á nagladekkjum, hann slítur malbiki alveg jafn mikið eins og bensínbíl á nagladekkjum. Hann þyllar upp alveg jafn miklu göturíki. Og göturík í þéttbýli er svona helsta mengun sem áhrif á lýðheilsu fólks. Þannig að við sitjum áfram upp með það og eins og hans benti á áðan við sitjum ennþá upp með umferðartæpur. Bílarnir taka jafn mikið í landrými, bílastæði, það er jafn mikið umferðarslys. Þannig að það er ekki bara hægt að horfa á tæknilausnir þó að þessu líka góðar. Við þurfum líka að huga á svona hegðunarbreytingu, hvernig við bara ferðumst og það er alveg hægt að breyta því. Men svolítið einblíðin á það hérna við búum í Íslandi, það er kalt og hvasst og rigning, við verðum að frá bíl í vinnuna. Og til dæmis umhverfisstofnun þegar ég var að byrja verða 10 árum þá var svona cirka myndi ég giska 70%, 75% sem mætti á bíl í vinnuna. Og það er bara eins og almennt er hlutfærli í Reykjavík, það eru 75% að mæta á bíl, hinn er að ganga, hjóla eða taka strætó. Fyrir nokkrum árum hætti umhverfisstofnun að borga bílastyrki, margar stofnanir borguðu bílastyrki þannig að fólk verður að borga til þess að mæta á bíl í vinnuna, kannski snatta eitthvað fyrir vinnuveitandann. Núna borgar umhverfisstofnun samgöngustyrki. Hún er sem þið borga okkur fyrir að mæta ekki bíl. Þetta er til þess að gera ódýrt fyrir stofnana. Þetta er lítið launauppbót sem skapar samt í raun mikla ánægju starfsmanna. Þannig að þetta verður miklu hærri kauphækkun til að ná svona hvað þessu jafn góðum ánægjustuðli sem er jákvætt. Staðan núna á umhverfisstofnun aðeins en 52% starfsmanna er á föstum samgöngusamningi allt árið. Þannig að 52% mætir ekki bíl nema undantekningartilfellum. Svo eru nýkomið með sumarsamninga og það eru 20% starfsmenn komnir á þá, allar sem frá 1. maí og næstu 5 mánuði ekki að mæta bílum nema ákveðu oft. Þannig að við erum komin í 72% á samgöngusamningi. Þannig að við erum í raun búin að snúa hlutfærinu nánast við hérna með það sem gengur í gerist á höfuðborgarsvæðinu. Og þá má bara alveg hugsa sko hvaða áhrif hefur það á bara morgunumferðinni í Reykjavík. Ef hérna getum snúið við, þetta væri mjög jákvætt og þetta hefur líka svona margkvöldis áhrif í ákvæð bara út í heimilisbókhaldið. Bara mínu heimili við hérna hættum að reka 2 bíla sem bara skapa sér í meira ráðstöfnum tökja með öðru sviðum, ekki bara eða yfir bensín. Þannig að það eru mörg tækifæri í hegðunarbreytingu. Einmitt það, takk fyrir þetta Þorsteinn og Sigurós og eins og þið kannski sjáum við drögum bara allan fundinn saman í eitt. Þetta er bara allt hérna, vitið, og ykkur öllum hverju ein ykkar. Þakka ykkur kærlega fyrir ársfundi slitið.
Takk.